I think it's something you can come to us and yourself. Like this, you know.
Viltu væntanlega að ég sé svona langt frá eða ekki? Já. Það setja þetta bara á hann sko. Já. Það, ég á ekki vona á að eitthvað vilja nota. Nei.
Virkaðir ekki? Heyrið þið ekki í mér? Jó, heyrið, allt góð. Og líka ef ég stend hérna? Já. Á, heyri allir. Heyrið. Ég ætla bara að setja, þetta er frá mér, ég ætla bara að setja hérna. Nei, ég tók hann ekki. Nei, mennur við skjámyndina fyrir... Nei, hæ, hún er hérna, jú. Já, velkomin. Ég held að við förum bara að byrja, það eru kannski ekki allir komnir, en við hérna erum í nokkuð þétta dagskrá, þannig að við, þeir læðast þá bara inn hljóðlega þeir sem að eru ókomnir, þannig að vona allir hafi fundið sér þægilegt sæti og séu sælir og sáttir. Og þá bara byrjum við núna, sem sagt, ráðherrar og ágætu fundargestir, fyrirlesarar. Ég býð ykkur velkominn á þessa ráðstefnu vinnueftirlitsins sem er undir heitinu Vinnuvernd alla ævi. Og þið sjáuði einmitt á þessu plakati sem að við hafið svo sem þegar upplýsingar að þessi ráðstefnu hluti af Evrópsku vinnuverndarvikunni og það verið í öllum löndum Evrópu að halda ýmis konar atburði, ráðstefnur og annað. Við hjá vinnueftirlitinu, við erum fyrst og fremst að halda þessa ráðstefnu, við förum í heimsóknir á vinnustæði og erum að ræða þessi mál við þá sem að við þar hittum stjórnendur og starfsmenn. Þetta er gríðarlega mikilvægt og það munu okkar fyrirlesara fjallum hér í dag. Hvernig út frá mismunandi sjónarhornum, hvernig þetta er og mögulega hvernig við þurfum að gera, því að kannski þurfum við eitthvað að bæta. Það áttir að koma í ljós þegar við ferum að ræða sama hérna í dag. Nú, fyrirkomulagið er eins og dagskráin gefið til kynna, við erum með fjögur innlegg fyrir hlé. Það er hlé klukkan 14.25 og síðan eru þá fjögur erindi eftir hérna kaffið. Mér langar að segja ykkur aðeins frá því hvernig þetta er hér, við vonum ekki gerist neinir válegir atburðir, en flóttaleiðin er hérna út um þessa dyr og niður stigan til vinstri, beint niður salernin, ef að þið þurfið að sækja það, þá er það út allan ganginn og til vinstri. Það er svolítið spott í það, en það er samt þarna þegar þið þangað komið.
Nú við ætlum að hafa veitingar í hlíðinu, þær munu vera bornar fram hérna í salnum og svo eru sýnendur hérna aftast í salnum sem að eru með spjöld, standa og efni sem að þau langar að kynna ykkur og dreifa til ykkur. Þannig að endilega nýtið ykkur það og kynnið ykkur það og nú fyrirlestrarnir verða með því formi að það eru cirka 10 mínútur í innlegg og svo erum við með tíma fyrir spurningar og það verður hljóðnemi sem fer salinn og endilega langar okkur að fá ykkur til þess að taka þátt í umræðinu og koma með þannig allir græði, fari heim með eitthvað meiri lærdóm og vita aðeins meira og hafi kannski lært eitthvað til að taka með sér heim. Ég mun nota guldspjald, þar eru tvær mínútur eftir af tímanum og svo rauðaspjaldið, þið veitum öll hvað það þýðir. Og hérna þannig að við þetta bara eins og alltaf, það þarf að halda tíman og allir vilja komast heim klukkan 4 til að gera það sem að þá á planinu. En þá held ég að okkur sé ekkert að vandbúnaði og þá langum bara að byrja og bjóða Eygló Harðardóttur, félags- og húsnæðismálaráðherra, að stíga hér upp í pontu og gefa henni orðið. Takk. Gaman að sjá hversu margir eru mættir, enda hér einhver áhugavert málefni að ræða. Og við erum sem saman komin inn í tilefni vinnuverndavikunar sem haldin árlega alla Evrópu og í ár hefur vikan yfirskriftina vinnuvernd alla ævi. Ég sati mitt hérna og var að rifja svona upp bara hvenær ég byrjaði fyrst að vinna. Og ég byrjaði að vinna væntanlega eins og flest sem við situm hér frekar ung. Það fyrsta starfið hafi einmitt verið að bera út mokkan og það held ég að verið kannski hvað 11-12 ára gömul. Síðan fór ég sveit og fór nú að vinna loksins þá fyrir alvöru pening og væntanlega hefði kannski þær starfsaðstæður sem maður kynntist þar ekki alveg verið í samræðum við markmið reglugerðar vinnu barna og úlinga. En markmið hennar að stuðla með að öryggi og heilbrigði við upphaf starfsævinnar. Hún á komið í veg fyrir slys og álagsmein og stuðla því að þáttaka barn og úlinga á vinnumarkaði hafi þroskandi áhrif. Og það þannig að því miður að tilvik vinnuslys og óhappa meðal ungs fólks hátt og það má á einhver leiti reykja til þess að þessi hópur býr oft við vinnu við slæmar aðstæður, óhendugt vinnuskipulag og vinnur líka langan vinnutíma. Og til að mynda eru vinnuslys algengust í aldurshópnum 19-24 og þá sérstaklega meðal karla. Það svo mikilvægt, einmitt, og ástæðan fyrir að við erum komin saman hér í dag einmitt til þess að huga þessu. Hvernig getum við kennt ungu fólki? Hvernig verjast megi slysum og álagsmeinum í vinnunni til að tryggja öryggi þess og líkamlega heilsu? Við þurfum síðan að fræða ung fólk einelti og áreitni á vinnustað og ég einkar glöð að sjá hérna á stólunum nýjan bækling sem hefur verið gefið núna út til þess að fræða það, að enginn á að sætta sig við einelti, áreitni og ofbeldi. Og hvernig við stöðlum þá virkum aðgerðum til þess að fyrirbyggja slíkt, því að það skiptir svo miklu máli andlega líðan og veljaðan í starfi. Við þurfum líka að finna leið til að tryggja að verkstjórn ungs fólks sé ábyrg og við séum ekki að leggja meira á börn og ungmenn en þau geta staðið undir. Og það alltof algengt, og ég held ekki sagt, það alltof algengt hér á Íslandi, að við fáum ekki þjálfun við hæfi í upphafi starfs, að við þekkjum ekki réttindi okkar og skyldur, jafnvel að við þorum ekki að tjá okkur eða láta vita ef það eitthvað sem þarfnast úrbóta í vinnuumhverfinu. Og fyrir 20 ára síðan þegar ég bjó í Svíþjóð að þá var það í fyrsta skipti þar sem ég fekk að upplifa að vera fyrsta mánuðin sem starfsnemi. Að það var hluti að því að vera ráðin inn að maður fekk þjálfun. Og ég held að þetta sem betur fyrir að breytast. Við gerum ekki ráð fyrir því að geta skutla fólki bara strax í störfin. Heldur það þurfi að þjálfa fólk og aðstoða það í upphafi. En ég held að í samanburði við margar aðra þjóðir, það getum við gert svo miklu, miklu betur. Við þurfum þannig líka að auka vitund atvinnurekenda réttindi, skyldur, forvarnir og sérstöðu ungs fólks sem að hefja störf.
en líka að gera mat á því hver þá áhættan sem felst í störfum þeirra. Við vorum að ræða hér í upphafi, áður um fundur byrjaði, að hversu mikilvægrunar, kannski ekki segja að beinta þessi hlutverk skólana, við erum svo duglega að segja allt að fara inn í skólana, en kannski við sem foreldrar, við sem samfélagi í auknum mæli, gerum okkar til þess að bæta þátt vinnuverndar, að þegar börnin okkar byrja á vinnumarkaðnum, að við förum í gegnum með þeim hvernig launaseðið lítur út, hversu mikilvægt það að vera í verkalýðsfélaginu og hver réttindi fólks eru og hvert á að leita ef eitthvað kemur upp á. Á málþingi sem verður haldið núna 27. október á vegum Vinnumálastofnunar verður fjallað niðurstöðu norræns samstarfsverkefnis velferð unga fólksins. Og það sem við vitum þegar af niðurstöðunum, það að undirstrika hve afgerandi jákvæð áhrif virkni í vinnu eða námi hefur á andlega heilsu ungs fólks og sýnir það getur haft neikvæð áhrif á heilsu ungs fólks að vera óvirt þar sem að hvorki í vinnu nýja námi. Í dag það þannig að við stoppum líka að styttra á vinnustöðum. Það ekki bara að við séum að velta fólki inn og út hraðar á alþingi, heldur almennt gildir þetta vinnustaði. Og margir sest, hafa þannig öðlast mjög fjölbreytta starfsreynslu. Við erum líka hér á Íslandi, svo heppin, eitthvað sem ég tel að sé alveg gífulega mikilvægt, að það hafa aldrei verið fleiri konur virkar á íslensku vinnumarkaði og virkni Karla ámóta hún var árið 2007. Vinna í mínum huga velferð og það mikilvægt að allir hafi þannig aðgang að vinnumarkaðinum. Á við ung fólk með skerta starfsgetu, það fatla fólk, en það kann einmitt að vera svo dýrmætt fyrir einstaklingi sjálfan sem á samfélagi heild að starfskrafta þeirra séu virkjaðir og það fái tækifæri til að öðlast reynslu á vinnumarkað og þróa þekkingu sína og færni. Og við þurfum þannig að huga því að vinnustaðurinn kröfunar að séu með þeim hætti að fólki sem vinnur störfin geti náða að aðlast að jafnvel að breyta því hvernig starfið unnið, dreifa vinnu álagi eða breyta vinnu umhverfinu. Hér líka tala vinnuvernd ekki bara gagnvart unga fólkinu, heldur alla ævi. Og þjóðir heims, þjóðir Evrópu eru að eldast og við fylgjum eftir þó við séum nú verðum ennum sinn mun yngri en flestar Evrópu þjóðir. Við erum líka svo heppin að atvinnu þáttaka starfsmanna 55 ára eldri mjög mikil í samanburði við önnur ríki. Og það gildur en alveg sama hvað hópa við skilgreinum að atvinnu þáttaka okkar mjög mikil. Þannig að það sem við líka sjáum að heilsu okkar á síðari stigum lífsins mörkuð af heilsutengdri hegðun og lífstíl á fyrri stigum. Við eyðum þannig miklu tíma í vinnunni, sem eru alltaf í vinnunni, og síðan verðum að ætla sérst að vinnustæðan sé þannig í lykilstöðu til þess að íta undir að fólk viðhaldi vinnufærni og hreysti, að það sé öflug símenntun, að það sé áætlun sem markviss öryggi og heilbrigði og heilsueflingu og hvernig við getum virkjað og nýtt reynslu og starfskrafta eldra starfshól. Það allan að hvað þennan ráðherra varðar að þá kemur svona smá örvæntingu upp í mér þegar ég hugsa til þess að sumir af mínum eldri starfsmönnum séu komin á aldur. Þannig að það bara svo gífulega mikil þekking og það skiptir svo miklu máli að við séum í fjölbreyttan hóp á hverju einasta vinnustað. Við höfum þannig flest okkar mörg hlutverk í lífinu. Vinnuhlutverk eitt þeirra en öll hafa þessi hlutverk mismikið vægi á hverju æviskeiði. Og atvinnulífið þarf að gera starfsfólki kleift að sameina skyldur og hlutverk í vinnu og utan vinnu og við þurfum þannig að huga að fjölskyldustefnu á vinnustöðum, hvernig við ætlum að samþætta vinnu og einkalíf, kallar ákveðin sveigjanleika, vegna uppeldis barna eða vegna umönnunar aldraðra foreldra. Og hvernig mörk vinnu og einkalífs liggja með aukinni tækni, stöðu áreiti, tölvupósta, Facebook og annarra félagsmiðla og síma. Og þannig að auki sveigjanleiki getur líka haft neikvæð áhrif og haft þar afleiðingar að starfsfólk upplifi þannig að það sé að þurfa ávallt að vera til taks og mörk milli vinn og einkalífis verði óljósari en ella. Það svo óskaplega margt sem tengist í hvernig okkur líður, hvernig vinnustæðan okkar. Og þess vegna þó að maður getur verið að tala hér um
orð eins og áhættumat og viðverustefna og fjölskyldustefna. En þetta allt í raun og grunninn felur í sér að við séum að huga að því hvernig fólki líður, að því líði vel. Því að vinna skiptir okkur verulega miklu máli, skiptir máli hvernig vinnustaðurinn það skiptir máli að ef eitthvað kemur upp á að við grípum snemma inn í, að við stöndum bara ekki hjá og hunsum mál og til þess að tryggja það að atvik verði ekki að jafnvela sjúkdómi sem endi í því að við komandi þarf að hætta að vinna. Og ég vil líka hér, vegna þess að eitt af því sem ég vil svo gjarnan sjá gerast á nýju kjörtímabili að við klárum endurskoðun almannatryggingalaganna og það snýr þá ekki hvað síst að því fólki sem hefur misst starfsgetuna sem vill svo gjarnan fá að koma aftur inn á hana að það hvað það mikilvægt að vinnustaðir og vinnumarkaðurinn stuðla að því að fólk geti átt endurkomið á vinnumarkað þrátt fyrir að hafa misst starfsgetuna á einhverju tímabili og þó að það verði tímabundið rof á vinnu þáttöku. Þannig að það einstaklega mikilvægt á mínu mati að við halda góðri vinnuvernd alla ævi hvers starfsmanns, þar sem við tökum tillit til mismunandi þarfa hvers og eins og þannig stuðlum við að aukinu vellíðan hjá okkur öllum í leik og starfi. Vinna velferð. Takk fyrir kærlega. Ráðherra, góði gestir, það hefur víst ekki farið fram hjá neinum að 29. október eru kosningar. Það þýðir með öðrum orðum að pólitísku umboði okkar ágæta ráðherra, félags- og húsnæðismála Eyglóar Harðardóttur líkur þá, þó hún verður nú kannski eitthvað áfram í ráðuneytinu og ef til vill verði áfram í endurnýjuðu umboði. Við vitum ekkit það. En mig langar fyrir hönd okkar í vinnueftirlitinu til þess að þakka Eygló fyrir samstarfið og fyrir áhuga hennar á vinnuvendinni sem hefur komið fram meðan annars í því að það var sett ný mjög framsæki reglugerð forvarnir gegn einelti, áreitni og ofbeldi sem kom líka fram í því að hún af sínum ráðherrapeningum veitti okkur fjármuni til að standa fyrir kynningu og öðru starfi í framhaldi af setningu þeirra reglugerðar. Og síðan, og ekki kannski síst, að loksins fékk vinnueftirlitið nýtt húsnæði með hennar samþykki. Og sem pínlítinn þakklæti svott Eygló þá hlef ég að koma hingað upp og taka við blómvendi frá okkur í vinnueftirlitinu Og ég flytti líka kveðju stjórnarformannsins en að Margrétar sem að því miður gat ekki verið með okkur í dag. Já, kæra þakkir Eyglóar. Þá komið að okkar lykilfyrirlesara, við höfum fangað hann til Íslands, hann er nú eiginlega ættaður beggja vegna hafsins. Hann Kanadamaður að uppruna en býr í Danmörku og starfar við hérna dönsku rannsóknastofnuninni í vinnuvernd. Þannig að hann gæti sjálfsagt tala við okkur á formálinu sem en hann ætlar að tala á ensku. Gerir ráð fyrir því að fleiri eigi auðveldara með það. Hann aðeins hans bakgrunn, hann sem sagt starfar þá sem vísindamaður við rannsóknir þarna, hann sálfræðingur en hann líka með doktorspróf í verkfræði, þannig að hann með fjölþættan bakgrunn sem að náttúrulega
gríðarlega mikilvægt til þess að horfa á, þegar maður að vinna með vinnuvendina, horfa úr fleiri áttum, ekki bara tækninni og ekki bara þessu félagslega heldur að geta samfætt þetta. Þannig að ég held að við séum mjög hérna, svona áhugaverðan mann hér í sittinu og hann ætlar að koma hérna upp og fara yfir þetta með núlsýn, slysa og hvernig það öðruvísi heldur en kannski þetta sem að margir að gera og Pete, I would just like to invite you up here. The floor is yours, and you can say whatever you like. Well, I promise not to tell any jokes about Danish football. Please don't ask me about that. I am, although a referee, I'm not just a boring scientist that sits behind a desk. I'm also a soccer referee and a rock musician. So, yes. Thank you very much for the invitation to come here. I've been really looking forward to it. And I hope today, when in the next 45 minutes, to present for you five topics and some tools that you can take home with you to your companies and where you are working. And these are the five topics in terms of safety culture, Vision Zero for OSH. And OSH, when I refer to that, this is in terms of occupational safety and health. Then I'll go into some tools for leading indicators for health and safety, so that we don't just look at accidents. The fourth topic will be in regards to prevention. What really works? Do we know if we just do a campaign, does that work? How much effect will it have? And the last topic is the big one for today, at how do we have more work-friendly places for people of all ages. So the first one, you can find this on the slide here, which is on your seat. And here I'd like to discuss with you about company safety culture and where are you at in terms of this cultural ladder. At the bottom, we have some companies over here, the pathological ones, where they basically ignore safety and health issues. And when something does happen, they still ignore it or they just leave it up to fate. The next level is in regards to reactive companies who are waiting for something and it's going to happen before they react. And there are many companies where I come from in Denmark that even though they are very big companies, on a daily basis, they are still very reactive. They don't do very much until something happens, an event occurs, someone becomes sick or has an accident. The third level is in regards to the calculative level, where we know that there are occupational risks out there, but we take calculative risks. So we know that it's dangerous going up on a roof without fall protection, but we do it anyways because 99% of the time it goes well. The fourth level is in terms of proactive safety and health, and this is where legislation is basically written at, that we want companies to be proactive, to be in the preventive stage. And then the last level, the generative, these are companies, cultures that are going basically beyond health and safety issues and going beyond compliance. So they're not adhering to health and safety regulations because it says so in the laws, but they think it's good business. And here's where we have some of these companies where that have a Vision Zero strategy, where their strategy is that all accidents and injuries and ill health are preventable. So before they start processes, they try to see, well, where are their risks and how can we prevent them? And now it's your turn. I would like for you just to discuss with the person beside you your experiences with your own companies or other companies that you know of. Where are we or where are you on this cultural ladder? And it's not on paper that you look very good when on paper, but on a daily basis, when you're talking to workers and leaders, where are you on this cultural ladder? And if you, Kristen, would you like to say any wise words in Icelandic?
Vandinn við íslenskuna að við allir uppgötum að við ekki endilega fanga þá meiningu sem það þannig að við ekki, þó að þetta sé til á íslensku á blöðunum sem við með að þá orðin, íslensku orðin ekki endilega fanga vandan þess vegna umræðan hérna inni okkur mikilvæg til þess að við vitum hvað við erum þannig að við lærum eitthvað hvernig eigum við að tala þessa hluti þannig að það kannski ekki síður þar sem þessar tvær mínútur að tala við sessunautin þetta að þarna erum við að tala hugtækið pathological sem við kallum sinnulaust það heitir líka sjúklegt í öðrunum þýðingum og svo framvegis stýrista áreiti reaktíft undir stjórnir kallum við eitthvað sem heitir kalkulatíf proaktíf framsækið generatíf skapandi í okkar þýðingum þetta ekki endilega bestu þýðingana en það mjög mikilvægt við aðeins tökum þessu umræðu til þess að við vitum hvar við erum sem hérna, fyrirtæki og þá vitum við hvernig við erum að tala það við ætlum ekki að halda fram að þetta séu bestu orðin en hérna, þetta til þess að starta þeirri umræðu So, thank you. Two minutes. Two minutes. Two minutes. Tvær mínútur. Tvær mínútur við þessa nauti. Oh, it's okay. Oh. Thank you very much. Hope you had some fruitful discussions. You can continue them during the coffee break. I'd like to move on to the next stage because when we see these five steps, we see that companies are very good. Some companies are very good with the paperwork. They have very good systems that are in place. Everything's in a nice Excel arc and things like that. And so they're say, well, we're way up here on this ladder. And maybe the inspection agency say, oh yes, that looks very good. All your paperwork is in order. But when we see that, how good are they in terms of the people aspects, daily communication, we see that that's where many companies are lagging behind. And this is where we can see we can try to help them up this cultural ladder
to be better at the people-related aspects. Because many companies are now down to a level where they don't have very many severe accidents. And they're saying, well, what can we still do? Because we're still having people that are sick because of minor injuries and things like that. And this is where the more of the softer issues are important that you can't find in an Excel arc and in paperwork, but in the people aspects and communication. So maybe this is one of the tools you can use when you go back today, one of the five tools in terms of where are we as a company in cultural maturity. The next issue I would like to discuss is in terms of Vision Zero. Do any people here have their companies have a Vision Zero? Yes, what do you call it in Icelandic? Yeah, can you say it louder so they can hear at the back? Yeah. It's at the bottom. Við köllum það núllslysa stefnuna. Good. Thank you. And so Vision Zero, what is this? What does this mean? Because many companies see, well, it's about having zero accidents. And if we have zero accidents, then we must be good. Maybe so. But Vision Zero is about, it's a commitment strategy. And it's not just about applying laws and regulations, but it's a commitment from everyone in the organization that all OSH problems are preventable. And it's this strategy that we have that things are preventable. And if we do have incidents that do occur, that we learn from them. So it's more a Vision Zero is a process. It's not a goal. It's not a goal to have zero accidents. Because if we go back to this model here, these people over here say, well, we have zero accidents. Yay, we must be a Vision Zero company. But the problem is often down here, there's problems with underreporting and people don't dare say that they've had any accidents. So there's a fear of reporting here. And the people that are way at the top, if they have zero accidents, they're actually skeptical because then they say, well, we must also have underreporting because we know we don't have a perfect system. Things are changing all the time. So this aspect of focusing all the time on accidents is somewhat problematic. And that's why the Vision Zero strategy is about that all OSH problems are preventable. And that when we design processes and give and design contracts and things like that, that we incorporate this aspect that we need to prevent things. We not just need to make money and move on, but also make sure that everyone comes home healthy and safe. So I did a study here the last over the last 2 years with 27 companies in Europe, in seven different countries, and when it's out there giving questionnaires and interviews and workshops with them to find out, well, what are they doing? I'm sorry I didn't visit you, but I can do that next time. Yeah. And these are all sorts of different companies, from manufacturing to construction and energy companies. And what do we find? If you compare traditional occupational health and safety work that many most people are doing and what you see in EU legislation and Vision Zero companies, we see some differences, and you can find this translation on the back of the paper here. And the organizers had some challenges translating all of these. So there's some cultural issues involved here that we can discuss a bit later. But in general, I'll just present some of the key issues, and then you can see, well, where is my company on the in terms of the, this would be the left side, or are we over on the right side? And what would it take to move from the left side to the right side? So we have on the one side, traditional work involves most companies are trying to obey the laws and have a control strategy, whereas the Vision Zero is about having a commitment strategy. The next aspect is in terms of what I said before, it's more of a
conceive of it more of it as a journey that we're going towards rather than it's a goal, so that it's not a goal just to have zero accidents because tomorrow's a new day. And it's more about how do we create healthy and safe work, and not just about how do we just prevent things from occurring, but how do we create safe processes and healthy processes? And how do we ensure that occupational health and safety is not just delegated to healthy and safety professionals or to a department that will take care of it, but that we include it in business, so that health and safety is good business and not just something we have to do and park it over here with the specialists. And it's not just about management and managing all the paperwork and the systems, but being a leader, going out there and talking, and some of the softer issues in terms of health and safety, saying it's important, your life is important, your health and safety is important for us, not just that you have two arms and legs and you can make money for our company. And this other aspect, that occupational safety health is owned by all, is again that we don't just give the occupational health and safety to one person in the organization and train them, but that we all are involved in preventing injuries and accidents. When we compare with each other, many companies like to compare accident statistics and say, well, how good are we doing? How many deaths did they have last year? And how many do we have this year? These Vision Zero companies that I've talked to, they are more interested in good practice. What are they doing? What can we learn from them that they are doing in terms of preventing and considering that all accidents and injuries are preventable and not just comparing statistics? And the aspect of leading indicators, I will go into that a little bit later, but that they don't, if we're not going to count accidents and injuries, what are we going to count instead? Can we count safety? Can we count health? Can we put a number on health, and can we put a number on safety and not just look at accidents? Workers are often seen as part of the problems as from leaders of companies. When we look at these Vision Zero companies, we are seeing that we need to have workers being more part of the solution to health and safety issues, especially now with the multi-generational workforce we have, and migration, and immigration, that we need to be seeing workers as part of the solution to problems and empowering them, including them in our decisions regarding health and safety. Yes, so now we have come to stage two of the discussion, and where you will also have 2 minutes to discuss these issues on the left and the right, and think about your own companies, your own country. Where are we on these issues? Kristján. Bara til að nefna alveg eins og áðan, við höfum þýtt þessi hugtök eru aðeins skölluð eins og gengur í okkar þýðingu. Það hlutina af vandamál okkar, og ég held að það sé hlutina af því sem við vonumst til að fá út úr því að vera með fjölmenna umræðu þetta, að við erum í íslensku hugtökin þarna, við höfum ensku skýringunar frá Pete, og það verður þess vegna mikilvægt að taka umræðun til þess að við æfum okkur í að tala þetta, þannig að við komumst kannski áfram í að nota svona hugtök, þannig að við komumst áfram í umræðunni. Þannig að ég held að tvermyndunni byrji núna. Do you have a sound monitor? Okay.
Yes, like with football matches, you can tell how intense and interesting it is by how loud the crowd is. So I think there's a good indication that you have something to talk about here. Some of the good practices, I thought I'd share some of them with you in terms of from these Vision Zero companies. One of them that I really like was that when they have job interviews, irrespective of whether they're hiring a leader, a supervisor, a manager, or a worker on the shop floor, it's not just about their professional qualifications, but also about their commitment to occupational health and safety. That is part of the hiring process. Are you committed to ensuring that the workers under your command or under your leadership are going to come home healthy and safety every day? Healthy and safe every day, yeah. With subcontracting, it's very important that we include stakeholders in our Vision Zero work so that it's not just us being the best, but also we're helping others move up the cultural ladder and also to be also having more ambitious goals for health and safety. Ensuring that we have relevant communication strategies at all levels and not just using one size fits all, but targeting it towards the user groups so that we may have some that are migrant workers or younger workers, targeting and being more specific and relevant with our communication strategies. And making sure that when we do have initiatives that they are multifaceted and that they are targeted also at many levels in the organization, not just at workers at the bottom, but also at leaders at the top, and to integrate these and making sure that they are, that we have decentralized initiatives so that when we send it out to a department, maybe in another part of Iceland, that they can adapt it to the culture out there and not just say, well, this is the way they do it in Reykjavik, but how can we adapt it to our culture out here? Another list of good practices includes, especially with young workers and new workers, how do we ensure relevant and qualified instruction and introduction to health and safety and the work process? Because often work is just done by the buddy system that whoever was hired last trains me as well. And that's not always the best qualified way to do things. Another one is using reactive and proactive measures for health and safety and using these as key performance index indicators for leaders. And I'll get into this list in a bit. In Finland, they have actually a network of over 300 companies that have a Vision Zero. And this is what they meet every 6 months and dialogue and trade good practice with each other. So that could be an idea. I don't know if your company works with other Vision Zero companies, but that could be another good practice for you. And in terms of learning from not accidents, but just simply observations, you see maybe something that is not safe that you can say it or near misses, learning from them and not waiting for accidents to happen before doing something. So that's
the second tool. The third tool indeed deals with this leading safety indicators and positive and proactive indicators. Some of them are well known, that do we send our people out and are they properly educated in training? We can make a list of those issues. Do we ensure that they are getting these relevant and qualified instructions? Kristen and I, we have developed a safety climate tools to a questionnaire for looking at what is the safety culture or the safety climate within our a company. That's this point here. And here you can see a copy of it. It's a questionnaire with 50 items that we developed about 8 years ago in all five Nordic countries. And it's fairly easy to use, and it has a whole lot. We have all these different language versions that are available for the multi-linguistic workforce that we have today. And this is an example I took from a windmill factory where these are the seven dimensions of safety climate, where we have management, how good they are at prioritizing safety. And number five down here, how good are the workers at prioritizing safety? And if you look at here right now, there are two departments here. And if I add the other departments and move up to, I think there's about seven departments, you see that there are very varied levels of safety culture in these in this same company. It's the same company, they're making different parts of the windmill here. So this is one way that we can go out and use a questionnaire to measure the safety climate. How good are we at prioritizing safety on a daily basis? And those results you can have within an hour if you want. Another aspect is in terms of how can we be better at learning from conditions right now, going out on a site and seeing how safe is it right now? And we've gotten some inspiration from a Finnish method where they went around counting things on a piece of paper, looking at work habits. Are these workers, do they have their proper equipment on? Are the tools and machines in order? Are there any risks of people tripping over things? Is it orderly and tidy? But I did this for about 15 years. I got pretty tired of it because when it's rainy and snowing and windy, unlike in Iceland, but we do have that in Denmark. So I developed an iPad version for this, where you also can, instead of, this is a waterproof iPad, but here you go in and tap these things. So I was going to show it to you on the screen, but you can play with it if you like, and you can take pictures of the conditions. So here you push on this button here and you can take photos of different aspects. And the idea with this, when we looked at the Finnish method, is that when you've done all the observations, you've come, if you're good at math, in this case, 62% of the observations were safe. And this you can plot into your weekly rounds, safety rounds on your work site, and say, well, we were here this week one, and then you can make a regular observations over time and see how good are we doing in terms of how safe it is at this site. And doing a round like that takes only half an hour, a very quick method. And again, this is a method, it's a positive and proactive approach rather than waiting for accidents to happen. So that's the third tool. The fourth one is a big study that we have done in Denmark in terms of what works in accident prevention. And we've looked at over 40,000 studies from around the world, taken the 300 best. And what do we find? If you look at studies that only look at campaign folders, trying to influence people's knowledge and attitudes towards health and safety, there's no evidence that it by itself works, no evidence.
If you do studies where you're only looking at human physiology, trying to improve human physiology at lifting and things like that, if you only do that, there's no evidence that it works by itself. And the same with the other aspects there. When we're going into safety culture norms and use of technical assistive devices, like for moving patients or lifting heavy loads, those things work. Tools and machines work. But the lesson today that you need to take home, that it's the integration of all these aspects on this list. It's one or it's two or three or more of these aspects that need to be integrated at the same time in order to have to be effectful. So that if you send people out on a course in terms of safety training, often they come back and the safety culture in the company hasn't changed at all. So they go back to doing things the way they were before. So you need to have some organizational changes at the same time to support that. So you're having an integrated work approach that workers are getting something and management and work organization is being affected at the same time. So this is a list, the fourth list of tools that you can use. The last one is in terms of OSH for all ages. What can we do with the workforce that we have today in terms of having a more inclusive workforce and inclusive workplaces? And we see different strategies from the United Nations and from the EU. And especially this, how to help people anticipate and manage change, because things are changing today at a very fast pace with globalization and digitalization and automation. When you go out to all the tourist sites here in Iceland, you no longer see everybody just taking pictures. They're now all flying these drones over the waterfalls and things like that. So automation and robotization is taking over. We have new risks and opportunities. Nano is going to be the future, also in terms of medicine. We have changing workplaces. People are often now working just from home. They don't have an employer. They are their own employer, and they have many people employing them. They have short contracts. They're working over the net. And we have the changing workforce patterns with many elderly people in the workforce, many different nationalities and immigration and migration. The youth today communicate in very different ways that people, there's some young people here today as well, but they've grown up in a really high-tech world, fast pace, and they're used to reaching out to a very wide audience and very quickly. And in a way that the older generation does not always understand. So, and the older generation is getting older. We can see that by 2030, over 30% of the workforce will be over 55, according to the most recent statistics. So having an older age group in our workplaces means that we're going to be having longer exposures to occupational health and safety risks. And we'll have more people having chronic health problems and specific needs. So this is my last slide in terms of what can we do to make our workplaces more age-friendly. We need to be able to involve workers in job redesign and rotation efforts and matching tasks to people's abilities. And so they're relevant for that age group. And in providing ergonomically more friendly work environments. But it's really this number point three, that involving workers in job redesign and finding work that is appropriate for the different age groups that we need to work at. And people are also going to be needing healthcare at work. So it's no longer just child care, that we're bringing our children to work and having them looked after while we work 12 hours a day, but also that
with the older people, we will also be needing to have ways in which they will be able to have medical self-care, possibly. And then I think this, if there's anything that we need to work on in all our countries, it's this point here in terms of requiring age workforce management skills for training for supervisors so that our supervisors and managers are better at identifying the needs of the young people, making sure the work is challenging enough for them and reaching out to them as well as to the older generation. And we need to support this work culture for multi-generational issues that we have. So these were the four, no, the five take-home messages and tools, and I'll make them available on your website so you can download all this to look at. I took the two most important ones that I thought would generate the most discussion for today. And if you have any questions, I think we'll move to the questions now. Yeah, we have a few minutes now to take some questions. You can hafa fyrirkomulagi þannig að þið getið sem sagt komið borið fram spurningar eða komið athugasemdir á íslensku ef þið viljið. Kristinn Tómasson sem að þið kannski þekkið frá fyrir tíð hann mun þýðir á ensku en ef þið viljið spyrja beint á ensku þá það líka velkomið þannig að þið bara veljið. Gjörið svo vel og endilega látið vaða. Then I have a suggestion that you just use 2 minutes to discuss among yourself what do you think was most important. And then we'll, oh, we have one question. Yeah. I would like to know if the government, Danish government, is keeping track or visiting the companies to take out the situation. Is it more rapidly than here in Iceland? We don't experience that so much. I haven't done a study in Iceland as to how much you are out there. The Danish system is that they try to visit each company once every 3 years. And if the company can prove that they have that they are good at what they're doing in terms of health and safety, then they won't be visited for the next 3 years. And they don't have to have any requirements for working with health and safety professionals. But the companies who are not able to document that they are doing well, they will continue to be visited. Any supplements to that? No, okay. Dora is my name and I work for Verkis consulting company as a safety consultant. Thank you very much for a very interesting and I would like to ask if the reports that you mentioned will be available along with your slides. Yes. Some links so that we can study the yes. reports. After I say thank you, then I will show you this slide here. This is the reference of the report, and I can send them to you in PDFs. Thank you very much. Yeah, you're welcome. Thank you for your question. Thank you. My name is Jón, and I have been involved in health and safety for over 30 years in the companies I've worked for. Today, I work for Reykjavik Bus Company. Bus? Buses, yes. Street buses. And what I have noticed about Icelandic companies, they're most of them, sadly, most of them, reactive. I noticed some companies I've been introduced to, for example, the ESAL aluminium factory
they have been very proactive. The problem is often that company management, they look at health and safety only concerning accidents. If they have zero accidents, never concerned about the health as much as the accidents. So what is to do to change that thoughts of them and take them a little bit away from the Excel files? Yes, because we usually see when they do focus on the accidents, that they say, well, what are you going to do about these accidents? How are you going to have them reduced? And that's where you need to say, well, it's not enough to look at the Excel files. We need to have a broader approach, that there's also psychosocial issues that are involved in health and safety in these accidents. It's not just people and tools and machines that are breaking down, but that could be the way the work is organized and the psychosocial work environment that we also need to have looked at. And this also includes the ill health, but I agree that it is a challenge that many of the health issues that we're going to experience in 30 years because of an exposure that we have now is very difficult for some employers to focus on. Það pláss fyrir eina spurningu í viðbót. Já, thank you very much. My name is I'm here. my name is Drífa Snædal and I'm from the Federation of General Special Workers in Iceland. I got the feeling in your presentation that this the focus is on physical hazards and incidents that come up. And I would like to ask you, because now the spotlight is more and more on psychological accidents and incidents, and it's a very gendered issue, because women are in more contact with customers at their works and those they are taking care of, and men in more, if we talk about the gendered, you know what I mean. Machines. So I guess my question is if you could elaborate how that will, how this psychological incidents and hazards fit into these models. Yeah, it's much the same with the reactivity but the tools that we need. We also have tools for measuring, being more proactive in measuring how is the working environment in terms of psychosocial issues. It's much of the, I see it as much of the same issues we're dealing with, regardless of whether it's accidents or the more softer psychosocial issues. You still need management and the workers' commitment from both sides that they will work at the psychosocial issues on a daily basis. It's not just something you can have in a policy that we will not have any bullying at this workplace, or there's no violence or threats of violence. So that needs to be, we need to have more worker involvement in finding some of the solutions that are needed in these workplaces, also particularly with the psychosocial aspects. And making things, targeting it towards that group, because the level, as you were saying yourself, the level for many of the men is maybe a different level for the women. Not to generalize too much, but getting in some workplaces, breaking your finger or cutting yourselves and things like that, that's acceptable. And bullying is, in the construction industry, if you're not bullied or if you're not, people don't tease you, then you don't feel like you actually fit in, because they'll leave you out and you're not included in things. So you need to adapt it to the culture that you're working in. So there's not a one size fits all again, but specializing it for where you are and that culture you're in. Þetta var síðasta spurningin til Pete. Tíminn hans að þrotum og
Okkur langar að þakka honum. Pete, we'd really like to thank you for your presentation and would like to give you this book from Iceland. Oh, The Small World. Yes, thank you. Yeah. It's not thank just you. A paperback. No. It's a book inside. Thank you very much. And thank you for your attention for today. And if you have any questions and would like any of the tools that we have used up here today, feel free to contact myself on Thorne. Yep. Yes. And a little flower. Thank you. I'd give that to my wife. Yeah, is that okay? That's, is that good. That's good. That's just for you. Good. Good. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Jæja, þá ætlum við að venda kveðu okkur aðeins í kross og við ætlum að fjalla næst réttindi barna og vinnuvernd og til okkar komin Margrét María Sigurðardóttir, umboðsmaður barna og mér langar bara að bjóða hana velkomna hérna upp til okkar og gefum henni orðið. Það er allt að gerast. Viltu nota þetta eða viltu þetta eitthvað? Æ, ég ekki bara nota þetta eða allt til. Eða hvað? Þú ræður? Já, ég nota þetta eða ekki bara. Þeir ristu ekki í mér eða hvað skil þetta? Þeir ristu ok. Fundagestir aðri gestir, fundastjóra aðri gestir. Ég erindu mín ætli aðeins að fjalla sluttlega réttindi barna og hvernig þau tengjast vinnuvernd. Og síðan ætli ég að segja ykkur frá sjónarmiðum barna þegar kemur að vinnuvernd og reynslu úlinga vinnumarkaði. Ég ræddi að þannig að hópa barna þessi mál. Ég sko yngst af sex og ég borða hratt og tala hratt. Það var eina leiðin til að koma að stað, þannig ef ég fer að tala hratt þá megi gjarnan gefa mér merki. Já, heyrðu á, ég taka þetta bara. Setja þetta á mig. Hvað séu, hvernig gerir ég? Já. Ég hefði þetta bara hérna fram, ekki í lagi. Heyrðu ég mig núna? Tengja. Þetta alls konar. Já, ok. En titill erindisins, heyrðu ég mig núna? Er í lagi núna? Hérna, titill erindisins, hérna, kemur frá barni spurning, við fáum alls konar spurningar frá börnum sem varðar vinnu og það sem við hvað má ég vinna. En þarna, við fáum ég á alls konar erindi og reynum að leipa börnum eftir bestu getu og þá og málefni vinnumarkaðans brennur mikið á börnum. Og ég mjög þakklátt fyrir að fá að vera hérna með ykkur í dag og þakka vinnureftirlun sérstaklega fyrir þetta. En ég veit að ég á eftir að læra margt og nú þegar að læra mikið í dag sem ég á eftir að taka heim á minn vinnustað. En fyrst ætli ég að segja ykkur aðeins frá umboðsmanni barna og hlutverki hans. En umboðsmanni barna opinber talsmaður allra barna á Íslandi en börn eru einstaklingar undir 18 ára og okkur er ætla meðal annars að koma sjónarmiðum og röddum fyrir á framfæri og standa vörðum hagsmuna þeirra og öllum sviðum samfélagi. Ekki að hafa þessu. Jæja, ok. Ja, það er stækilega. Þú er mér svo mikið hár. Ég veit það. Það eitt sem ég þekki rökum fyrir. Alla venna, já, umboðsmaður sinn er ekki beint einstaklingsmálum, við eigum ekki að leysa málefni einstaklinga, en þó það þannig að þriðjungu að vinna okkar fer í þau og í rauninni það sem við erum að leiðbina einstaklingu hvað þið geta gert til að ná fram réttindu sínu. En þarna eitt af meginhlutverkunum er að vekja athygli á réttindum barna og sjá til þess að mannréttindi þeirra og mannréttindasamningar séu virtir. Og þá erum við fyrst og fremst að vinna með barnasáttmála, þetta er voðalega erfitt eitthvað. Barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem samþykktur var 1989 og fullgildur af Íslands, þetta er ekki að virka það. Ég ætla ekki að fara að róti í hárunum. Nei, ekki. Það alveg óhætt, sko. Þetta var eiginlega að fara, sko. Nú þarf ég að finna eyrun á þér. Já, já. Já, já. Er
einhvers þar þar. Já, ok. Er ekki að taka þetta upp, sér? Já, svona, er ekki komið? Já. Þetta er komið, Læs. Takk. Þetta sáttmanna fullgildur hér á landi á 1992 og var lögfustur á 2013 því hefur hann lagilega stöðu hér á landi og það verði allir að fylgja ákveðum hans. En það sem svo athyglisvert í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, hann útbreiddasti mannréttindasamningur í heiminum og það allar þjóðir sem aðilar að Sameinuðu þjóðunum búin að fullgilda nema eitt. Og það segir okkur óslega mikið hvað okkur finnst réttindi barna mikilvæg í alþjóðlega samninginu. Hann tryggir börnum sjálfstæð mannréttindi, það var litið þannig áður að börnin nytu mannréttinda í skjóli kannski foreldranna meira en hann slæði föstu að börnin að sjálfstæð mannréttindi og það eru ný sýn og réttindi barna og eru vendunarflokkarnir, eða sem flokkarnir eru því, það eru hann að réttindaflokkarnir, það eru réttu til vendar, réttu til umvunnin og réttu til þáttúku. Og þegar við erum að tala um vinnuvend þá erum við fyrst og fremst að tala um þess að vendunarflokkar og þáttúkuflokkar. Í sáttmálanum eru fjórar grundvallarreglur og þær eru svona svo rauðu þráður sem fara alveg gegnum sáttmálan og maður alltaf hafa hann í huga þegar við erum að vinna með hann og taka ákvarðin sem varða börn. Og önnur grein er hún fjallan um jafnræði og bann við mismunum að öll börn eiga sömu réttindi og það óheimilt að mismuna börnum vegna stöðu þeirra eins og þetta kynferðis, trú og fleiri slíkra atriða. Og þegar kemur að vinnumálum þá skiptir jafnræði miklu máli. Öll börn er rétt á sömu vend, óháð stöðu og við heyrum stundum krakka sem leita til okkar að segja að þeim sem mismun vegna uppruna eða kyni eða það kannski vera auglýst eftir öðru kyni og fleira í þeim dúr. Þriðja greinin, hún fjallar með það að það sem börnin eru fyrir bestu og alltaf að forgang þegar maður taka ákvæm sem verða börn. Þetta þýðir raunni það að hagsmunir barna eiga almennt að ganga framan hagsmunum fullorðinna. Þetta skiptir miklu máli þegar kemur að vinnuvernd því hagsmunir barna því að vera vendur því aðstæður sem ráð ekki við eiga að ganga framan til dæmis fjárhagslegum hagsmunum eða öðrum hagsmunum vinnuveitenda. Sjötta greinin fjallar rétt barns til að lifa og þroskast til að rétta nefnana í að fara aðeins betur í hana eftir. Það þýðir meðal annars að ríkinu er skylt að leitast við að tryggja börnum að börn búi þroskavænleg skilyrði. Það er ýmis ákvæði sáttmála sem er nánar útfærsla þessu ákvæði og við förum betur yfir þetta á eftir, já. Og svo er það 12. greinin sem er þáttökugreinin sem er unni byltingakenda sýn sem sáttmáli boðar og það er kannski það ákvæði sem við erum mjög mikið að vinna hjá umboðsmanni barna að það börni er rétt á að tjá sig þegar rétt að vera virki þáttökundir í samfélaginu. Og þetta er sem sagt ákvæði sem svona veit gefur sáttmálunum líf en við verðum að taka tillit til stigvaksandi réttinda og fara með ábyrgð barna eftir aldur og þroska þeirra og það að feta sig á vinnumarkaðinn er unni þessi þáttaka ef verður samt að tryggja að réttindin séu tryggð. Eins og fyrir segir þá gengur sjötta greinin út á rétt til lífs og þroska en það kemur fram að börni er rétt á að lifa þroskast og þá sérstaklega vel við þegar við erum að tala um vinnuvernd. Í þessu felst rétturinn til að búa við og alast upp til þroskavænlegar aðstæður og vend gegn öllu sem getur stefnt þroska í hættu og við erum að tala um andlegan þroska, líkalegan, siðferðislegan, félagslegan og svo framvegis. Vinnuumhverfi barna þarf ég að stuðla þessu. Það er ekki hægt að bjóða barn upp á vinnuaðstæður sem stefna þroska þessi hættu, hvort sem er að ræða andlega eða líkalega. Hættulega aðstæður sem ráða ekki við. Sumt sem hefur undir þegar kemur að vinnu, við erum sem venjast í hér á landi að sérstaklega unga stúlkur eru að passa börn og við fáum oft ábendingar slík mál og hann að vinna eftir þegar minn sína túlkun af því að börni að það er ekki, einstaklingur á 15 ára þegar hann er að passa börn og börn er oft mjög ósátt við þetta svar okkar þegar við segjum að þetta sé bara svo skoðun sem er í gangi en það getur náttúrulega verið mjög hættulegar aðstæður að láta 12, 13, 14 ára gamalt barn vera að passa önnur börn og þá erum kannski að skapa hættu hjá báðum börnunum. Sjötta greina sem ég er að fjalla um áðan er síðan nánar útfærð í ýmsum öðrum greinum sáttmálans þar sem er talið upp hvað börn þurfa alltaf að ná sem bestu þroska. Ýmis ákvæði eru til dæmis vernd og það er meðan ákvæði vinnuvernd. Í 32. grein
hana barnasáttmálans er sérst fjallanvinnuvendina en þar kemur fram að það vera viðkjöna rétt barna til að vera venda gegn hættulegri vinnu og sérstaklega nefnt að vinna skuli ekki byggt á skólagöngu heilsu og þroska barna. Aðildarríkin eiga að vera að gera viðeigandi ráðstafanir til að tryggja þetta, þar á meðal með aldurslágmarki ráðningu í starf og reglur vinnutíma og vinnuskilyrði. Á síðustu áratugum hefur alþjóðasamfélagið reynt að sporna við barnavinnu og barnaþrælkun og hefur börnum verið veitt ríkari vernd gegn óhóflegri og jafnvel skaðlegri vinnu í lögum og alþjóðlegum samningum. Það eru aðra greina sem tengjast einnig vinnuvendinni, til dæmis réttu barna til menntunar og 31. greinum rétt til hvíldar og tómstunda. Einnig þarf að gæta þess að barnið sé tryggt réttur til heilsu. Það að vinna ekki við heilsuspillandi aðstæður og venda börn gegn ýmis konar misnotkun. En ýmis ákvæði fjallum það svo sem kynferðisleg misnotkun, brottnám á börnum og annars konar misnotkun sem getur stefnt börnum í hættu. Eins og fram kemur í 32. greinum vinnuvend þarf að gæta þess að vinna bitna ekki á námi barna. Öll börn eiga rétt á námi við hæfi og á Íslandi skólaskylda til 16 ára aldurs, auk fræðsluskylda til 18 ára aldurs. Börn eiga gangi í skóla og eiga auk þess rétt á viðandi hvíld og stunda viðandi tómstundir. Það ljóst að það þarf að setja ákveðin mörk á vinnu barna og gæta þess að skólinn sé fyrsta sæti og það sé ekki ómikið álag á barninu. Þá ég búin að fara yfir helstu ákveðin sem vera barnasáttmálinn og vinnuvend og svo maður segir framkvæmt að það tengist allt saman með einhverjum hætti. Ég á ekki að venjast í að ég sé að tala of lengi, ég tala frekar hratt, þannig að ég ætla bara að skauta þetta hratt yfir. Og þannig við þurfum að spá í, það mikilvæg hefð hér á landi fyrir því að börn vinna á sumrin, en skólinn vinnustaðanemenda, þannig við erum að passa okkur í því að vinnan sé ekki það mikil að börnin sé ekki að sinna skólanum, því það skólaskylda til 16 ára aldurs og til 18 ára aldurs fræðsluskylda. Réttindi barn eru líka tryggð í stjórnarskránni og það er ákveðin meiri hætt á börn lendi í slysum og við þurfum að vera vakandi við því að það geyða meiri tími í þetta heldur. Og þá veit ég að Guðmundur Þórmund fjallaði helstu lög og reglur að vinna barn á Íslandi og ég fer ekki nánar í það. En það sem ég langar að segja ykkur, það þetta sem kemur frá krökkunum, að ég með ráðgjafarhóp ungmenna, 13 til 18 ára, og ég spurði þau reynslu þeirra vinnumarkaði. Og þau sögðu mér alls konar sögur. Þau töluðu þeim að vera mjög ung börn á kössum í vinnunni, á kössum í búðanum, þið þekki það, úlingar sér selja tóbak, þið fá engar upplýsingar laun og ráðningarsamning, hvíldatíma er ekki virtur og fleira og fleira. Þau sögðu mér líka frá alvarlegum slysum sem væri ekki tilkynnt, var jafnvel að borga framhjá til að komast hjá því og þau voru ekki sjálf að lýsa eigin sögu heldur, þeirra í kringu sig. Þau kalla eftir fræðslu, þau voru almennt ánægð með fræðslu sem VAFR hefði veitt þeim, en það sem að mér langaði að benda ykkur á að umboðsmaður barna er þáttakandi jafningafræðslunni hjá hinu húsinu og þar förum við í vinnuskólan og fræðum börnin og réttindi sem að náttúrulega vettangur sem voru að nýta sér enn frekar eins og það kemur að vinnuverð. Ég tók hrátt í ráðstefnu eða landsþingi ungsfólks núna daginn og þá voru 400 ungmenni á landinu og þau voru að ræða um málefni vinnumarkaðarins og þau hafa alls skoðinu á þessu og kvarta undan því að vanti fræðslu og ég bara læt þetta bara vera mín lok orð. Þau eru sammála bæði ráðgjafhópur minn og krakkarnir í samfélags mikilvæg þess að fræðsla vinnumarkaðarins sé eld. Og bara þakka yfir þér. Kæra þakki fyrir þetta, Margrét. Það svigrúm fyrir eina eða tvær spurningar eða athugasemdir úr sal. Það hérna aftar. Vilið þar aftast? Já, takk hann. Já. Það það að ríkið skuldbundið til að útvega þeim
þarna sem sagt framhaldsskóla eða menntun en það ekki skylda að vera í skóla eins og grunnskólar. Tæknin eitthvað að stríða okkur? Já, ég þarf bara að standa upp á allt sem ég vil bara fórnum staðar sem þetta saman nefnir með 15 ára viðmiði varðandi barnapössum. Já. Það kemur að það minnst að ekki passa kannski á við að Það er, við erum bara miðað við leiflingar frá vinnu eftirlitinu það að það eigi að miðað við 15 ára þegar börn er að passa og það er út af því að þetta er ekki ábyrða starf, annars ætti vinnu eftirlitinu að rökst að segja það frekar. Við erum bara að nota þessi vinnu hjá okkur í okkar starfi, af því auðvitað er þetta rosalega ábyrða að bera ábyrða öðru barni. Og þarna, en í framkant og vitum við það að hérna á Íslandi þá er það bara allavega öðru sér. Ég held við getum bara sagt sem svo að Guðmundur mun kannski aðeins koma inn á þetta sínu erindi, þannig að við getum þá farið aðeins dýpra í það, en gott að þetta komi. Já. Mér langar að þakka þér, Margrét, kærlega fyrir að koma að meðla hérna þessu sem þú upplýst okkur og færa þér rós. Og svo hérna minnisleikill frá Bilbao, sem svona Evrópuleikulleikill. Kæra þakki. Jæja, þá komið að skemmtilegheitum. Við höfum svona ákvaðum að fara í aðeins annan gýr ef við gert ára á þessum ráðstefnum og við fengið hérna til liðs við okkur Þorstein Guðmundsson og ég ætla bara að bjóða velkominn á svið. Já, takk fyrir ég nú hérna svona nokkuð vanur að tala við frá fólk. Ég sé alltaf að það er ég að stressa þær að þurfa að setja mikrofón á hausinn á mér eins og í dag. Það er ekki gaman að fá raflost og deyja á vinnuvendar ráðstefnu. Sérstaklega ekki fyrir grínist eða það er alveg skelleg. Ég samti fyrir ykkur smá ræðu og eftir því sem mér heyrðist áðan, þessu litla sem ég heyrði þá er hún algjörlega óviðeigandi, hvort sem það satt eða ekki. Þá gekk lengi svo saga að það hefði birst í auglýsingublöðunum með mynd af Jesú Kristi. Hangandi á krossinum og undir henni hefði staðið, já, þeir halda naglarnir frá Vírneti Borgarnesi. Ég hef aldrei séð þessa auglýsingu. Kannski var hún aldrei birst, en hugmyndin lifir. Þetta er svona gamalt brandari. Það eru aukaðatræði hvort brandar eru sannir eða ekki. En í hugmyndinni kristallast auðvitað þessi eilífa togstreita á milli öryggis og óöryggis. Nú er það trúlega alveg frálegt hugmynd að Jesú Kristur hafði fengið val á milli tveggja naglategunda. Þegar hann var krossfestur, lélegra nagla sem áttu til að brotna eða vandaðra nagla eins og þeir selja í Borgarnesi. En ef hann hefði getað valið, hvað þá? Ég hefði valið vönduðunaglana, kannski af því að ég skora ekki mjög hátt á bjartsýniskvarðanum. Aðrir hefðu hugsað að það væri kannski betra að hanga á lélegum nöglum í vonum að þeir brotnuðu og losnuðu á krossinu. Sem auðvitað hefði ekki þýtt neitt annað en þeir hefðu verið teknir og neldur upp aftur. En hver veit? Öryggi hefur verið okkur hugleikið aldanna rás. Forngrikkir gerðu sér hjálma úr villisvínatönnum til þess að vernda höfuð í bardögum. Frá þessu er sagt í Ódysseifskviðu þar sem Ódysseifur setti upp villisvínatannahjálm áður en hann réðst inn í Tróju. Hjálmurinn var gjöf frá Maionesi sem þótti gríðarlega snjöll uppfinning. Fyrst kom einhvers konar leðurbönd, svo efni líkt og fylti yfir það
eins og maður hérna klippti allt út í jólaföndri í Galata og hengdi á jólatré svona körfur mun ekki eftir. Og svo villi svína tennurnar innst í röðum. Hjálminum hafði auðvitað verið stólið frá guðunum og seinna hafði majónesi, þetta hans raunverulega nafn. Við erum alltaf að monta okkur að við hefum fundið majónesi, það ekki fjart. hann erði hann frá föðu sínum Mólusi áður en að gaf Ódysseifan. Eftir þetta var það ekki aftur snúið. Allir vildu eignast hjálm. Þeir hugsuðu einfaldlega, ef ég eignast hjálm á hausinn, þá skiptir einhver máli. Þó aðrir sláum í hausinn með exi og sverði, vegna þess að hjálmurinn verndar hausinn á mér. Og þá hef ég meiri tíma til þess að slá aðrir hausinn með exi og sverði og get drepið fleiri menn. Það var svona jákvæð. Sérstaklega fátaklingana sem mæta til bardaga með lopahúfur. Það alltaf sama sagði. Fyrstu hjálmarni voru þannig ekki eingöngu hugsaði til þess að vernda hausa, heldur til þess að stuðla því að það væri hægt að höggva í fleiri hausa. Grínistinn Jerry Seinfeld, hann taldi reyndar hjálma vera sönnun þess að fólk væri heimst. Hvers vegna fundum við upp hjálma, spurði hann, vegna þess að við erum alltaf að gera hættulega hluti. Og við skoðuðum málið, við ákvaðum að hætta ekki að gera hættulega hluti eða forðast hættulega hluti heldur að búa til litla plasthatta þannig að við getum haldið áfram að gera hættulega hluti. Það svolítið til hins. Hann nefndi líka hversu heimskuleg lög notkun hjálmæru vegna þess að tilgangurum með þeim að vernda heila sem virkar svo illa að hann reynir ekki eins og komið veð fyrir á hausinn sem hann í lendi árestri. Er hann þessi virði? Við Íslendingar höfum staði í svipa flóknu sambandi við öryggistæki eins og hjálma og skildi. Við vorum meira að segja svo hrifnir af hjálmum og við tókum upp á því að skýra börnin okkar eftir þeim. Þetta heldur sig ekki neinu tungumáli. Helmut Smith kannski. Svo dæmið sér tekið úr Íslendingabók, þá hétt maður Hjálmur Jónsson og var fættur 1560. Hann var reyndar hertekinn í Tyrkjaráninu, sem mér skilst þetta hafi verið framkvæmt að Alsísbúum. Men það fylgir ekki sögunni, hvort hann hafi verið með hjálm á hausnum eða ekki. Þetta var bara nafnið hans. Það hefur kannski orðunandi gæfu vegna þess að hann var einn fyrir sem komst aftur til Íslands. Nei, Hjálmur var þeir ekki reynt af Tyrkjum. Jú, passar. Reyndar Alsísbúum, en ég komin aftur. Ó, gaman að því. Og við Íslendingar vorum meira að segja svo hrifnir að hjálmum að við skýrðum börnun okkar eftir þeim í fleirtölu. Nægir að nefna bóluhjálmar sem reyndar eitt sérkennilegasta nafn Íslandssögunar. Ég hef reyndar aldrei skilið hvers vegna framleiðendur hjólahjálma hafa ekki nýtt sér þetta og sett á markað bóluhjálma, en það er annað mál. En svona fyrir utan ofsa hrifningu okkar á hjálmum, spyr maður sig hvort Íslendingar hafi gegnum tíðan að verið hrifnir af öryggistækjum og öryggisbúnaði í raun og veru. Kannski hefur fólk nefnilega hugsað til hvers í fjandanum á ég að vera að hugsa öryggi þegar ég bý á óöruggasta landi í heimi. Ef ég fæ ekki kúabólu, mislinga, holdsveiki eða berkla, þá er yfirgnæfandi líkur að ég verði úti, frjósi í hel, detta honum í jökulsprungu, lendi út í snjóflóði, farist í jarðskjálfta eða eldgosi. Lífslíkur á Íslandi hafa öldum saman trúlega ekki farið langt yfir 15-16 ár. Hlýtur það ekki að hafa mótað þjóðarsálina? Öryggi. Til hvers í fjandanum? Ef ég næ að ferma mig, gifta mig og eignast 10 börn fyrir 16 ára aldur, þá get ég dáið annað. Það ekki. Árið 1981 birtist viðtal við Óla H. Þórðarson framkvæmdastjóra umferðarráðs, vegna þess að það hefði verið gerð könnun á notkun bílbelta sem leiddi í ljós að aðeins 38,7% ökumanna notuðu bílbelti. Fyrr á árinu, þarna, það reyndar önnur könnun á notkun bílbelta verið gerð og þá komið ljós að aðeins 9,4% ökumanna notuðu bílbelti. En Óli sagði í greininni, þegar ég sé þessar tölur, þá spyr ég sjálf á mig,
ef ég sé fólk án belta, hvernig í óskopunum stendur á því að hann notar ekki bílbelti? Við því eru sjálfsagt margar ástæður, meðal annars að talsvert hefur borið á mótbárum gegn bílbeltum og eins vantar sér ákvað í lögin. Þá nenna margir ekki að spenna belti og skýla sér á bak við ímyndaðar ástæður. Þetta sagði hann. Ekki hvort að þið munið eftir þessar umræðu, sem eru kannski aðeins eldri. Mörgum fannst það of tímafrekt að spenna belti. Maður þarf að setja hendina svona og svo þarf maður að toga í beltið og svo þarf maður að smella því eitthvað með svona gat hérna og það hittir kannski ekki og það getur tekið tíma. Þetta voru raunverulegar umræður að sýni tíma þann tíma sem það tekur að spenna belti. Umræður sem heldur áfram, alveg þangað til að einhver bara tók tíman á því hversu lengi maður að spenna belti og komst að því það tekur að meðaltali innan við 2 sekúndur. En þá komum menn með aðrar ímyndaðar ástæður fyrir að spenna ekki beltin eins og Óli benti á. Hann heldur, menn heldur því til dæmis fram að það væri beinlínis hættulegt að vera með bílbelti. Ef maður skildi keyra fram af kletti. Þið munið eftir þessu og lenda út í sjó og ég spyr hvaða líkur eru á því að það gerist. Örugglega ekki miklar, kannski svona svipaður að maður verið kosinn forseti Íslands. Ég segi það fyrir sjálf á mig, ég geng algjörlega óttalaus í gegnum lífið að verða kosinn forseti. Það eru svipaða líkur. En þetta var sem sett á þeim tíma sem fólk notaði ekki bílbelti og leiði börnunum sínum að sofa í aftursætinu með sæng og kotta á meðan hann fékk sér smók fram í. Ég ekki að skálda þetta. Og það reyndar ekki svo langt síðan þetta var, svona í stærra samhengi, ef við miðum við Jesú á krossinum og forngrikki með hjálm og villisvínatönnum. Þetta var líka svo tími sem maður fór út að teika bíla og stræta. Enginn æsti sig yfir því. Já, sæli krakka mínir, hvað voru þið að gera? Við vorum að teika bíla. Við gripum í afturstuðaran, beygðum okkur niður svo bílstjórarnir sæja okkur ekki og létum bílana draga okkur eftir götunum. Já, gerðu það, var það gaman? Já, mjög gaman, já. Við voru næstum dauði. Það er nú verið bæð með, sko, já. Öryggi á vinnustöðum þótti aldrei mjög töff. Ég byrjaði byggingavinnu 15 ára, sem að við skýst það sé ólöglegt, og fór svo að vinna á sumrin í blikksmiðju 17-18 ára gamall. Blikksmiðju þar sem vantaði putta á annarkvort mann og þar sem maður neyddist til þess að öskra á vinnufélaga sinni í kaffitímanum til að spyrja hvar keksi væri geymt eða sykurinn. Ég er algjörlega heyrnarlausi. Sem betur fer fyrir mig, þá greip ég þarna ónotaðar heyrnarhlífar þegar ég var settur á stansinn. Það tæki sem að gengur fram og tilbaka upp og niður og fyrir framamann var engi hlífið en þetta var bara svona risastótt tæki og heggur í stundum stálrenning til að búa til steypustyrtar tengi. Og reyndar held ég það að ég hef ekki sett heyrnarhlífarnar upp vegna sem ég var umhugsað heyrnina. Ég setti upp vegna sem ég varst þægilegt að vera innilokaður í eigin hugarheimi. Og þurfi ekki að tala af henni. Þannig það má segja að félagsfælinn hafi bjargað heyrninni. En svona, sem betur fyrir hefur okkur farið fram frá því að menn unnu án heyrnarlífa í blikksbyggðum og börðust með hjálmum úr villisvína tönnum og stráfældu fátæklinga með lopahúum. En svona lokum, mér var hugsað til þessara ráðstefni í nótt þegar ég horfði á kappræður bandarísku forsetaframbjóðandana eða ætti þessi að krappræður. Er einhver tilgangur í því að hugsa öryggismál á vinnustöðum þegar staðan í heiminum er svo að það 2 manneskjur sem maður er að sækja að gegna valdamesta starfi í heimi eru fullkomlega óhæfar. Önnur ímynd pólitískra spillingar og hernaðarhyggju, hinn hreinilega idiot. Bara, fengi ekki vinnu í hérna, skil, hvergi.
Og að heyra þessa tvær manneskjur rífast það hvort þeirra væri hæfara til þess að sitja við rauða takkan sem setur af stað kjarnorkustríð. Það hugsa maður bara, jæja. Það vist best að reyna að gera bara sitt besta og vera ekki fáviti sjálfur. Og vona að heimurum farist ekki á morgun. Vegna þess að það væri virkilega bömmur. Þannig að, já, ég hef ekki meira að segja, takk hérlega fyrir mig og gaman að sjá okkur. Það er holt að hlæja og þetta minnir mann á það að það gleðin líka hluti af vinnuvendinni þannig að við förum í þetta í hlið núna með gleði í huga en ég verð að hryggja ykkur þó með því ég verð búin að stytta hlið þannig að við ætlum að vera mætt aftur hérna í sætin 3:10 10:03 Skruðningum, þetta virka? 1, 2, kókuna dæmi. Það hljómar í lagi. Hvað segirðu? Þið heyrið alveg ágætlega í mér? Já. Og ég allan ekki að pikka upp mitt suðið eða neitt sko. Já. Standa hérna. Prúfa 1, 2, góðan daginn. Þetta er tæknimaður að prúfa hljóð. Tæknimaður að prúfa hljóð. Kemur.
Ok, vil du prøve hinn mækin? Eitt, tveir, þessi í góðu læri. Hljómar allan að mjög eðlilega. Hvað með hinn handhelda? Já. Eitt, tveir, já. Eitt, tveir. I want to do it.
Jæja, nú skulum við finna hérna. Thank you.
Jæja, gott fólk, þá kortirið okkar liðið og ég ætla að biðja ykkur að finna sætin ykkar aftur. Vonaði að við náð að grípa köku eða kleinu eða eitthvað til að borða og kaffi með eða vatn. Það næ, nóg af vatnsflöskum hérna ef það eitthvað sem þyrstur og vill fá sér meira að drekka annað en kaffi, þá komið bara að ná ykkur í flösku, nóg til af þeim. Þetta kann ég. Nei. Þetta bara þess, þetta ekki... Þetta bara vörðskil. Já. Þannig að þetta ekki að opna vörði. Þannig, út með þetta. Já. Og setja þetta, já. Þetta bara, þetta... Nóta músi. Jæja, þá sýnist mér svona flestir vera komnir í sætið og þá nú hérna, komnir til okkar eða þau ungmenni sem að heimsóttu okkur fyrir nokkrum vikum síðan í vinnu eftirlitið. Okkur fannst viðeigandi á ráðstefnu sem þessari, þar sem við erum á þessu ári, af því þetta heitir vinnuvernd alla ævi, þá langaði okkur á þessu ári að beina sjónum að fyrirhluta starfsævinar, að það ungu fólki í líka, að fá til okkar ungt fólk, ekki bara við værum að tala öll hér ungt fólk, heldur fá raunverulega til okkar ungt fólk. Og við vorum svo heppin að hafa fengið til liðs við okkur tvö ungmenni, eins og ég sagði, það annars vegar Jökull Smári Jakobsson og eins og vegar Kristín Ólafsdóttir. Þau störfuðu með hinu húsinu í hitti fyrra, allavega þá og kannski fyrir líka, í jafningjafræðslu sem að bar heitið Skildurækin. Og þar voru þau að fara á vinnustaði og hitta sína jafningja og þau ætla að segja okkur aðeins af því en líka sinni eigin reynslu af því að vera á vinnumarkaði og vera ungur á vinnumarkaðum og gjöðu þau svo vel. Máttu ekki bara segja það? Ég virkaði bara. Já, góðan daginn. Góðan dag. Ég heiti Jökull. Og ég heiti Kristín. Og við erum sem sagt þessi raunverulegu ungmenni sem eru mættinga til að ræða við ykkur. Já, eins og Þórum myndist á þá störfum við sumari 2014 hjá Hinuhúsinu sem er á vegum Reykjavíkurborgar, þar sem við vorum að fræða 17 ára ungmenni sem við vorum þá á fyrsta ári í menntaskóla. Og þá þessi aldur sem er að stíga inn á vinnumarkaðinn og við vorum að fræða réttindi og skyldur. Og við störfum hana heilt sumar þar sem við fræddum okkur sjálf og fengum alls konar fyrirlestra og fórum síðan út og miðluðum þessari þekkingu. Já. Já, hérna og við ætlum svona aðeins að taka með þessu starfi okkar sem að hérna þannig sumar 2014 en aðalega kannski ætlum við að einblýna á í rauninni reynslu okkar sem að erum hérna á þessum svona millibils aldri má segja að við erum þessi aldur 18-25 ára. Við höfum verið að kalla þetta er svona svolítið limbo aldur af því að við erum sko vaxin upp úr raunni þessari bómull sem að hérna börn og ungmenni á vinnumarkaði hafa svona þessi löggjöf sem er sett sérstaklega fyrir þennan aldur. En leið erum við samt unga fólkið á vinnumarkaðum. Og
það birtist oft því að það kannski ekki borið eins mikið traust til okkar af hálfu þá vinnuveitenda og kannski eldra samstarfsfólks og þessar staðreyndir báðar geta í rauninni á að okkar mati geta komið niður á öryggi okkar á vinnustað. Já. Og já, og þannig að við ætlum svona að byggja þetta erindi á tveimur meginpunktum. Já, og það sem sagt í fyrsta lagi að þá erum við unga fólkið mjög lítið að pæla í vinnuvernd yfir höfuð. Og svo í öðru lagi þá eru alls konar þættir sem að falla undir vinnuvernd eða vinnuöryggi sem að við bara höfum ekki hugmynd um að gera það. Og hvað fyrsta lagi varðar þá myndum við segja að ungt fólk fari fyrst og fremst á vinnumarkaðin í skynu peninga út í við erum komin á okkar eigin fætur og þurfum að fara vinna fyrir okkur sjálfum og þá á allt annað öll önnur atriði þau eiga til að falla undir að verða svona auka atriðum og sem að við föttum ekki að við þurfum að pæla sjálf í og það vill þannig til að við hugsum í rauninni bara það sem stendur okkur næst og hugurinn lítið í framtíðinni sem að verður til þess að já, því þessi sýn okkar á lífið að við erum í raun ódauðleg eða ósnertanleg sem að verður þess að bakverkir, ónýtt hné, vöðvabólga, eitthvað 30 árum síðar er eitthvað sem við tengjum ekkert við. Og já, þess vegna finnst okkur skipta mjög miklu máli af þegar við stígum inn á vinnumarkaðin eða byrjum inn nýri vinnu að okkur sé tekið hlýlega á móti okkur og að okkur séu kynntar allar helstu starfsreglur þess staðar og að okkur séu kenndar réttar vinnu aðferðir út af því að það er ekki sjálfgefið að við kunnum þau endilega og já og okkur séu bent á alla hugsanlega áhættu atriði sem gætu verið. Já, það kannski svona fyrst og fremst sem við myndum taka eftir eru slys, svona stærri slys, eitthvað sem út af hættulegum vélum eða efnum sem gæti orðið skyndilega en einmitt eins og varðandi að skemma okkur bakið út af við beitum okkur rangt er eitthvað sem við hugsum endilega ekki út í. Og já, það skiptir mjög miklu máli að sé traust á milli starfsfólks og vinnuveitenda almennt og sérstaklega þegar kemur á ungu fólki út af við erum nýstiginn inn á við erum nýkomin út frá þessum að vera börn eins og kemur fram í lögum að þá erum við hættu að vera börn 18 ára og já og þá erum okkur svolítið hent út í lífið persónulega fór ég að gráta afmælisdaginn minn 18 ára út af öllum skyldum og þeirri ábyrgð sem að ég fattaði að væri komin á mig og það verður ekki neginn þannig að leiðum við orðin 18 ára þá er litið á okkur þannig að við erum orðin ungt fullorðið fólk eða fullorðin börn ef það er þetta orðað þannig og já og þess vegna skiptir máli að það sé tekið mark á því sem við segjum út af því að við tökum eftir við erum komin með rök hugsun og erum skynsum og við tökum eftir hlutum sem að geta farið betur á vinnustöðum og sem dæmi má nefna að ég hef beðið betri skó í vinnustað þar sem að ég er á ferð og flugi allan vinnustað og það var ekkert mál. Eða mér var útvegað skóm, ég heyri oft að fólk standi á hörðu steingólfi allan liðlangan daginn og það hefur beðið teppi sem hefur oft reynst erfitt, sérstaklega svona afgreiðslustörfum og það er, ég veit ekki, alls konar svona þættir sem við pælum í en við þurfum að vita að við getum sagt eitthvað og við áttum okkur ekki endilega á því að við höfum rödd þannig að, já, það er kannski það, við þurfum að finna að við séum partur af vinnustar heildinni en ekki ungt fólk sem kemur og fer þótt að við séum það í raun og já, það er náttúrulega það að við þurfum að taka meiri ábyrgð á okkar eigin heilsu en á sama tíma þá er nauðsynlegt að eldra
samstarfsfólk og vinnuveitendur komi á móts við það og fyrirbyggi það að við getum eyðilagt á okkur líkamann. Já, og einmitt, eins og Jökull kom inn á áðan að þá erum við að byggja þetta svona á þessum tveimur punktum og ég ætla núna að fjalla þennan síðari, svona þess að þætti sem að heyra undir vinnuvernd en við kannski ekkit endilega tengjum það saman. Og þessir þættir standa gjarnan okkar aldurshóp, unga fólkinu, bara mjög nærri og kannski í rauninni nær en þessi yfirvofandi líkamlegu áhrif. Vegna þess að sko, já, vinnuvernd, hún ekki bara spurning svona einhverja hlífðarhjálma eða gleraugu eða að hérna, hætta að halda á hérna, flenni stóra barninu á leikskólanum, skilur allan daginn. Vegna þess að sko, ég, 23 ára kona, sem að hefur í rauninni aldrei unnið mjög líkamlega vinnu, að ég að pæla í ymsu öðru. Og þá ég svona aðlega að tala þennan andlega þátt. Og sem að þá bara oft bara svolítið falin í þessu samhengi öllu. Þannig að ég legg svolítið áherslu á það að fyrir mér sé vinnuvernd og vinnuöryggi það að líða vel í vinnunni og að finnast ég örugg þegar ég mæti til vinnu. Og þá ég aðalega að tala svona eins og þessa áhættu þætti sem eru þá kynferðislegt áreiti eða einhvers konar ofbeldi, einelti á vinnustað eða mismunun af einhverjum toga. Að þetta eru allt þættir sem að vinnuveitendur kannski, já, sem að við í rauninni á grundvalli aldurs okkar erum svolítið viðkvæm fyrir vegna þess að við kannski erum ekki alveg viss það hvert við eigum að leita eða hvað við eigum að gera. Og það eru svolítið mikilvægt að ungu fólki sé komið í skilning að þetta sé allt saman partur af vinnuvernd, að við erum nefnilega á þessum svona mótunar árum og ef að eitthvað svona ekki í lagi, ef að við verðum fyrir einhverju svona eins og því sem við varum að tala núna rétt í þessu, að það getur haft bara mjög alvarleg áhrif á bara alla starfsævina, þessi andlegi þáttur. Og þess vegna rauninni mjög mikilvægt að ég sé í þannig þetta áreiti og mismunun og ofbeldi og í framhaldi af því til að sporna við svoleiðis mjög mikilvægt að ég viti hvert ég að leita ef að öryggi mínu ógnað eða og að borið sé traust til mín þegar ég leita til yfirmanns eða vinnuveitenda með eitthvað svoleiðis. Ég á til dæmis ekki að þurfa að bíða eftir að mál rati í fjölmiðla. Mér finnst það oft hafa verið svolítið hérna erfitt að það ekki tekið á neinu fyrir en að það vakin athygli á því og það finnst mér verða að laga. Og já, þannig að í grunninn þá snýst þetta bara svolítið Já, í grunninn snýst þetta bara í rauninu fræðslu og að við vitum nákvæmlega hvað við getum beðið og að það sé tekið mark á okkur og við okkur sé tekið alvarlega og við séum okkur sé kennt hvernig við eigum að beita okkur og við gerum okkur að, og já, það fara að gera okkur grein fyrir því eða láta okkur fatta það að það sem við gerum núna getur haft varaleg áhrif alla ævi og við þurfum að geta treyst því að þegar við segjum eitthvað að þá sé tekið mark á því út af því að við séum ekki bara ungt fólk sem að talar með raskatinnu eða hvernig sem það og Já, einmitt, að það ríki þetta traust, að það sé upplýsingaflæði, að það sé svona svolítið lifandi samtal bara á milli okkar sem erum unga vinnumarkaði, að það sé hlusta á okkur og líka svona í blá lokin að það hægt að koma í veg fyrir svo ótrúlega margt bara með því að vera meðvitaður og að já, vekja umræðu og að hérna, láta hlutina ekki svona yfir sig ganga. Já, takk fyrir. Takk. Kærar þakkir
Það sveirum til spurninga eða einhverja athugasemda. Einhverjir kynnu að hafa það? Nei. Já. Við langar meðan að Viljámur að fara með hérna mikrofóninn að vekja athyglikar á þessu blaði, þetta þeir eru beðnum að fylla þetta út, þetta fyrir ráðstefnu haldarinn að þar sé okkur og hérna þá sem að koma að þessu til þess að læra hvað við getum gert betur og hvað þið voru ána með og svo framvegis, þannig að endilega fylla þetta út núna og setja þetta í kassana á leiðin út þegar að við gangið hérna í dag. Já, hæ, herðu, mér langar svo að spyrja ykkur. Hvernig finnst ykkur best að verða frædd það, þú veist, hvernig þið kom til starfa öryggismálin, það sem þið þurfa að vita þið komið vinna? Já, sko... Í hvað formi? Hvað sérðu? Í hvað formi? Sko, allavega persónlega þá upplýja ég, hef ég upplýjað flesta fræðslu sem ég fengið þegar ég komið á vinnustað, svolítið svona... að ég fyllist einhvern veginn óöryggi og mér finnst ekki komið fram við mig á jafningagrundvelli og að já, það rosa misjæft reyndar það einmitt þetta sem við vorum að tala að fólk oft hefur sig yfir okkur því að við erum yngri og óreyndari en það gæti alveg, það finnst það margt sem virkar, bæði það við erum mögðan að sitja í kennslustofum eiginlega flest, mest megnis af æfin okkar og það gæti farið í því formi en svo þurfum við líka bara að sjá. Já og líka kannski að koma fræðslu þessi mál einhvern veginn fyrr inn í kannski skólan og já, þú veist, starf utan hans og að viðhalda því svo. Það er ekki nóg að fá bara einu sinni einn fulltrúa frá VAFR inn í einhvern lífsleikni tíma. Að þetta verður að, mér finnst það að verði að gera þetta að einhverju svona alvöru dæmi. Þyrfti þó ekki vinnu eftir þetta eða skella eitthvað flott myndband og svona? Jú, það væri skemmtilegt. Það væri gaman, en líka bara, ég veit eins og að vinnu eftirlitið með námskeið fyrir, sem ég hef tekið sjálfur fyrir fólk sem að fara eða, ég leiði mér að segja, stráka sem að taka vélavinnupróf og þar kemur rosa margt áhugavert fram sem að mér finnst viðeigandi við miklu meira heldur en vélavinnu tengt störf og svo líka við vinnum við ekkert endilega þær aðstarf, við erum í afgreiðslustörfum og við erum sitjum einhvers staðar eitthvað og það, við erum ekkert að pæla í hvað gæti verið hættulegt þar og já, það var að opna augun okkur fyrir því. Það svona ein spurningi viðbót hérna úr miðjum salnum og já, ég held í miður við getum bara tekið eina, það verðum að reyna að halda tíman, þetta skemmtilegt og spennandi. Ég ætla bara að hafa þetta stutt. Ég vil bara þakka ykkur fyrir erindið, mér var alltaf mjög upplýsandi og vel framsett. Og ég vil skora á þá sem standa að ráðstefni að hafa reynslu ungs fólks af vinnuvernd sem fastan lið. Þetta það gott, takk. Ég líka. Og líka bara minnast það að starfi okkar sem við sinntum hann 2014, það fjallur gildi strax og það líka mjög mikilvægt að þessu sé haldið áfram. Þetta ekkert lengur það sem við vorum að fræða fólk réttum þeirra. Og við höfum einmitt á tilfinningunni að það reyndist vel að við sem að vorum ekkert mikið eldri en krakkarnir sem við vorum að fræða værum að tala við þessi mál. Að það skilaði sér svolítið vel. Að þau gátu svona tengt aðeins við okkur. Kæra þakkir, við tökum þetta, þessar ábendingar með okkur og örugglega og vonandi allir aðrir í salnum sem að eiga möguleika á að hafa áhrif því að ég veit að það fullt af fólki hér sem að getur breytt heiminum sem betur fer og við reynum að hjálpast að þetta klárlega. Mér langar að færa ykkur rósir hérna fyrir þessi fína erindi eða þetta fína erindi sem að þið lögðuð af mörgum og svo fáum við hérna minnislykla frá Evrópusambandinu. Glæsilegt. Þá komið að okkar heimamanni, hann sem sagt Guðmundur Þór, okkar
maður úr fræðsludeild, hann fer vítt og breytt og er að hérna halda námskeið bæði á vinnustöðum en líka í hérna á okkar eigin vegu þar sem fólk sækir námskeið hjá okkur, það er bæði í boði og Guðmundur ætlar núna að fara svona yfir þetta svolítið sem kassalega sem heitir reglugerðin. Og, en það nauðsynlegt að þekkja það og það alveg svo þau kannski voru að benda okkur á að það vantar mögulega eitthvað upp á að menn viti alltaf að hafa út á vinnustöðunum hvað gildir. Svo Guðmundur ætlar að leiða okkur gegnum það. Komið sæl. Þið heyruðu öll í mér eða ekki? Ég búin að róta í hárinu á sjálfu mér. Það þarf engin annar að koma. Ég ætla að vera svolítið var beðin að fara hérna í gegnum þessa reglugerð og ég ætla bara að byrja á því að það væntanlega eru margir hér inni sem að þurfa að vinna með reglugerðum. Þessi reglugerð alveg rosalega þurr þó hún fjallur mjög mikilvæga hluti. Ég hvet ykkur öll sem að eru að vinna með ungmennum kíkið á hana, hafið hana hjá ykkur á desktopinu því að hún skiptir svo öllum miklu máli. Mér þótti mjög ávært og takk fyrir frábært innlegg hjá okkur. Þetta hjálpar mér líka mikið svona því að nú ég að tala við ykkur. Annars lagið, þetta, ég þekki þetta alveg, sko, við sem erum að verða aðeins eldri, ég þarf stundum að fara til læknis, bara nefna það, það eitt af óþægilegasta sem ég geri það því að ég labba inn á læknisstofuna og sé þar sitjandi 23 ára gamla unga stelpuna og fara að lækna mig. Nei, takk. Þetta náttúrulega ekki döðruvísi á þeim, þau að labba inn og sjá eitthvað eldgamla kalla og fara, þetta bara, þetta virkar þannig, við þurfum að vera svona opinn. Hvað ungu nemur gamalt temur. Ég ætla að fara aðeins í gegnum þetta með ykkur. Markmiði með reglugerðinni vinnu barna og unglinga, númer 426, frá því 99. Það að koma í veg fyrir slys og álagsmein. Með því náttúrulega stuðla öryggi og allar reglugerð og það sem við erum að gera er að sjálfsögðu þetta. Að koma í veg fyrir það að ykkur sé að meiðast. Og það að tryggja það að vinna hafi ekki truflandi áhrif á menntun og þroska. Þetta þurfum við og þið sem eru að stjórna hafa svolítið í huga. Þetta hafi ekki truflandi áhrif á menntun og þroska. Hvenær þroski búinn? Hvenær hættum við að þroskast? Ég tel mig ekki núna svona bara táningur, aðeins komin yfir, ég ekki hættur að þroskast. Þannig að ég alltaf að læra, en eins og ég sagði upphafi, ungu nemu gama temur, við eigum að hjálpa unga fólkinu að komast inn. Nú, hvað er skilgreining á reglugerðinni? Við hjá vinnu eftirlitið lítum á þetta öðruvísi heldur ferðaskrifstofur, það nefnilega þær, þú verður fullorinn 12 ára gamall hjá ferðaskrifstofum, en við horfum þetta öðruvísi hérna vinnu eftirlitið. Það er það að börn eru einstaklingar undir 15 ára aldri. Það eru börn. Þannig lítum við á það. Það er einstaklingur sem í skildu námi. Úlingur einstaklingur sem 15 til 17 ára. Það úlingur í okkar frá okkar sjónarmiðum séð. Þeir eru ekki ennþá skildunámi, þeir eru komið framhaldsnám eða jafnvel komnir á samning í bifvélavirkjun eða bakari eða kokkur eða eitthvað slíkt. Og svo það ungmenni. Það eru allir þeir sem eru undir 18 ára. Það eru ungmennir okkar. Og reglugerðin sem að ég að tala hún fjallar þá sem eru undir 18 ára. Þið fallið út fyrir hann, þið eru komnir. Nú, vinna almennt bönnuð börnum 12 ára og yngri. Hún almennt bönnuð nema nokkrir undanþágur þar að starfsemi íþróttastarfsemi eða auglýsingastarfsemi. Þannig að börn mega vera að vinna með íþróttafélögunum, það mega vera að selja, hérna í gamla dag voru að selja límiða, munið þetta þessu. Það hefði að vera eitthvað sem munið því við fórum að hús og hús og vorum að selja límiða fyrir skátan og íþróttafélög. Það í fínu lagi. Við megum vera í listastarfsemi. Það þýðir það við megum taka þátt í Harry Potter leikriti sem verður sett kannski upp eða einhverju slíku. Eða í auglýsingu. Sem er auglýsingastarfsemi líka. Þannig að það er svona það sem við megum gera þegar við erum undir 12 ára aldri. Þegar við verðum 13 til 14 ára, því miður það ekki tilnýtt eða vola lítið sem heitir unglingavinnan, en þá megum við verið með létti fóður, hirðing og gæslu dýra. Passa hundi, fór út að labba með hundin í nágrunni. Hreinsa ylgresi eða létt fiskvinnslustörf, til dæmis létt röðuna flokkun án véla. Börn á þessum aldri, 13 til 14 ára, mega ekki vinna við hættulega vélar.
Það engar undanþágur þar. Þau megi ekki koma nálægt og eigi ekki að taka ábyrgð á því að þurfa að vinna við hættulega vél. Við fáum stundum símhringingar, við fáum líka þessa umræðu, hvað, akkur má ég ekki láta krakkan hérna. Ég var að spekla hvort ég ætti að sýna ykkur með þessar myndir af því hvernig það verður þegar strákur sem 13 ára ákveður það að vera með sláttuvélina og lyfta henni upp og setja hann svona beint og niður á tætnar á sér. Hvað verður við tætnar? Það ekki fögur sjón. Það út af því að hann ekki með þroska í það sem þarf að gera til að vinna í kringum hættulega vél. Og ég fæ stundum líka svona á, þegar ég úti á námskeiðum, börn hafa gott af því að læra að vinna. Já, börn hafa alveg gott af því að læra að vinna ef við kennum þeim rétt að vinna. Úlingar 15-17 ára vinna við yfirleitt leifð nema við hættulega vélar, sem bandsægir, hjólsægir og fleira. Hættuleg efni, hættuleg verkefni, þar sem lyfta þar þungu byrðum og ekki vinna eins. Sem sagt, sem hætta getur stæðið það. Þau mögum ekki vinna ein á, það stendur í reglugerðinu myndbandaleigur, en þær eru kannski fáar í dag. En það var samt ennþá við ef einhver með myndbandaleigur, þá mega krakkar ekki einu vinna þar. Sko, börn, svo kemur það þarna, 15-17 ára, einstaklingur sem var 15-17 ára á ekki vinna einn á vél, enn og aftur. Það líka reglan, ekki einn á sláttuvélinni eða einn á orfinum, rafmagnsorfinum eða bensínorfin. Á ekki heldur að lyfta þungum byrð. Ég var eins og flest allir á svona mínum aldri, ég var sendur í sveit. Ábyggla út af því að mamma og pabbi þurfti að fá frí. En ég var allavega sendur í sveit og ég man eftir því að ég var 12 ára gamall því ég kerði vörubíli fyrsta sinn. Var það holt? Ég ennþá hérna í dag, en hefði það verið holt? Nei, það var ekki holt, ég átti ekki að gera það. En ég var líka látin bera þungbyrði, ég var látin bera 50 kíla á ábyrðapoka út á tún. Ég alveg viss það að hnén á mér svona eins og þau eru dag út af kannski því. Var það holt? Ég lærði alveg að vinna. Ég lærði líka það að ég grét mig svefn á kvöldina því mér var svo illt í bakinu og njál. Það vinna? Það verið að kenna mér að vinna? Það verið að kenna börnum? Eða var það kannski eitthvað annað? Skildu aturreikanda. Það nefnilega skilda hjá okkur fullorðna fólkinu og aturreikandu. Það það að gera áhættumat áður ungmenni hefja störf. Áður þið byrgir. Alveg saman hverja. Við eigum náttúrulega að gera áhættumat. Og okkur ber að gera áhættumat fyrir ungmenn. Skipulegja vinnu þannig að andlegt og líkamlegt heilbrigði ungmenna sé ekki hættu búin. Barnið á ekki að upplifa neinn ótta í vinnu. Einmitt eins og þið voruð að lýsa á það. Þá að upplifa það ekki labbarinn á vinnustaðum vera öruggt. Veita ungmenni fullnægjandi kennslu og leiðbeiningar, það náttúrulega okkar hérna. Og vera með viðeigandi eftirlit þjálfun fullorðinna einstaklinga. Ég ætla ég tala svo mikið. Þennan lista þetta fáinn á heimasíðunni hjá okkur. Það segir nákvæmlega hvað börn ákvaða aldrei, hvað þau mega að vinna, hvenær þau og hvað mikið þau að hvíla sig og þess háttar. Og sérstaklega þetta á starfstíma skóla og utan starfstíma skóla. Hafið þetta í huga. Nokkra svona kennitölur, þetta fjöldi vinnuafls á Íslandi og þetta meðaltal vinnuafls 172.400. Þetta frá tímabilinu 2005-2015. Á aldrinu 16-24 voru 27.400 ungmenni út af vinnumarkanum á þessum tíma. Að meðatali eru þau 27.400 út af vinnumarkanum. Börn og ungmenni á aldrinum 16-24. Þetta tilkynnt slys til vinnu eftir ríkisins á tímabili 2005-2015 og sama tímabili. Þá var að meðaltali tilkynnt 1708 slys á ári. 313 voru það ungmenni eða 18% af vinnuslysum eru krakkar á aldrei 16-24 krakkar en. Mér finnst það óbóðslega há tala. Ég veit ekki hvað ykkur finnst, en þegar ég farin að hugsa að 18% af vinnuslysum eru krakkar á aldrinu 16-24 að ég að búin, þessi ég að tala hérna. Og ef við röðum svona eftir slysum, eftir með körlum og svo stelpum, þá að meðatali er það hérna
214 á ári eru strákar sem að slasast og stelpurnar eru cirka 99. Skilaboðin eru þessi, þetta skiptir máli. Takk. Þá svigrúm fyrir spurningar til Guðmundar reglugerðina eða bara eitthvað annað. Já, Jón heiti ég. Nægilega mikill undirbúningur eins og þau kom inn á krakkani áðan að það var einn fundur þarna kom ykkur í einn klukkutíma ykkur frá Vaffer. Nægilega mikill undirbúningur fyrir börn og unglinga til fræðslu hvað býr að handan eftir skólan með tilliti til þessara þátta, hvað getum við gert, hvað getum við unnið við, hvað megum við gera og hvað hættulegt og svo framvegis, réttindi og skyldur. Þetta eitthvað sem maður, við erum sofandi yfir og bara bóla kannski eitt árið af því að þá voru umfjöllunum ykkur alvarlegu vinnuslis og svo leggst þetta niður og verður ekki neinu. Þegar ég var í gagnfræðaskóla á sín tíma að börustu fyrir því að fá að fara viku eða nokkra daga í fyrirtæki til að fara í starfsreynslu, starfskynningu og það var ýmis hvernig það var tæklað af fyrirtækjum. Vantar ekki eitthvað svolítið í þetta í dag? Sko, við höfum rætt þetta mikið á vinnueftirlitinu að auðvitað mættum við fara. Við gerum allt og lítið að því að fara út í, við gerum ekkert að því að fara út í grunnskóla og allt og lítið að fara í framhaldsskóla. Það eitt framhaldsskóla sem við förum í annars lagið og það hérna fulltrúi frá honum, Ingi Bogi, þú kemur á eftir, við förum stundum til ykkar. Jú, ég alveg saman. Eitt af sem ég hef oft þótt mjög undarlegt að því þú kemur á þessu, við ætlum til þess að hérna, börnin okkar, því að yngsta dóttir mín, hún 15 ára, við ætlum til þess að hún kunna baka brauð og sjóða egg, en hún þarf ekkert að hugsa það hvernig henni á að líða í bakinu eða njón. Þannig að það svona spurtum hvar við prioriterum afsakiði íslenskuna hjá mér, prioriterum hlutina frá einu til annað. Auðvitað eigum að tala miklu meira vinnu, vernd og öryggi út af vinnumarkaðum í skólum. Og það eitthvað sem við þurfum að taka, þetta ekki eitthvað sem kemur bara frá okkur, sko. Þetta samfélagi sem verður að taka. Ein spurning viðbót. Já, góðan daginn, Guðjón heiti ég og kenni öryggisfræði menntaskólum í Kópavogi. Þú varst að tala um að reglugerðin sé nú svolítið þurr. Og ég hef nú ágætis reynslu af því að vera að reyna að uppfræða 16 ára gamla nemendur af reglugerðinum öryggisfræði og vinnuvernd frá 1980. En þá bara ekki máli að reyna að gera hann aðeins svona notenda vænni, að setja hann á mannamál. Hvernig væri það? Og svo mættu við líka aðeins uppfæra myndböndin hjá okkur. Þú erum svolítið gömul. Þetta með að uppfæra hlutina, sko, við höfum tekið það svona meðvitaða stefni á vinnueftirlitinu að halda okkur alveg í 18. öldinni, sko, við skrifum ennþá með hrafnafjöðrum og í blóði, sko, þannig að myndböndi það, þetta verður, jú, þetta er alveg auðvitað, er þetta rétt, auðvitað mögum við poppa okkur upp og eigum að vera betri og þetta er náttúrulega okkar að sérfræðinga hvernig ætlum að matræða þurra leiðilega reglugerð þannig að allir skilja hana. Þetta er auðvitað átt að koma okkur og bara takk fyrir ábendinguna og við bara verði í sambandi við, þú hjálpar okkur vonandi, eða ekki? Jæja, þið sjáu að ég kom með rósin í hönd, þannig að það ekki bóð upp á fleiri spurningar. Og Guðmundur færi náttúrulega rós eins og allir hinnir. Hann gerir við hann að segja nokkuð kannski frá, ég veit ekki, hvort hann er að gefa konunni eða hvað. Guðmundur minn, gerðu svo vel. Æ, takk alveg fyrir. Já, þá komið það svolítið spennandi hlut, það nú búið að vera snertað í síðustu fyrirlestrum. Ýmsar spurningar hafa vaknað, bæði frá fyrirlestrunum sjálfum og úr sal, sem að lúta að því hvaða fræðslu fá ungmenni á skóla árunum. Og þá vil ég bjóða Inga Boga, Bogason, sem er aðstoða skólameistar í Borgarlandsskóla. Velkomin hér upp til okkar. Hann ætlar að fjalla skólakerfið. Ég grunum alltaf að fjalla bæði þá sem að starfa í skólanum en líka nemendurna. Þannig að Ingi Bogi, gjörðu svo vel. Já, það sé. Ekki? Jú, frábært. Og þetta hérna ekki?
ekki þetta. Ekki þetta. Ég ætla að vera alveg stífur hérna við mikrófóni. Komið sæl. Ég vil þakka fyrir þetta tækifæri að fá að koma hingað á þessa stórfróðlegu ráðstefnu og hérna það gaman að fá að heyra hvað það eru hvað er vítt sjónarhornið sem að hér tekið og ræðumenn koma úr fjölbreytilegum áttum. Sko varðandi Borgarholtsskóla, þá best að byrja á því að aðeins að setja fram hvað Borgarholtsskóli. Þetta 1300 nemenda framhaldsskóli í Grafarvogi og við urðum tvítug núna í haust og það kemur þarna upp íslenski fáninn og svona afmælis fyrir sögn. Þannig að við erum búin að slíta barskónum, getum við sagt. Þarna eru bóknámsbrautir, bílgreinabrautir, þarna eru málmiðnbrautir, listnám, sérnámsbraut og þjónustubrautir. Og við segjum gjarnan að við teljum að við séum svona pínulítið eins og þverskurur á samfélaginu. Ef að samfélagið 12 hæða terta, þá erum við með sneið í gegnum allt saman. Starfsfólki eru 130 talsins það bil, það eru 95 kennarar, það eru 25 manna þjónustu teimi og við erum 10 manna stjórnunateimi, svona það bil. Kröfur vinnuvernd og hvernig við sinnum þeim kröfum í Borgarholtsskóla, þetta endur speglast með ýmsum hætti, lög og reglugerðir eins og Guðmundur kom inn á, marka starfsemina að þessu leiti En það eru alls konar lög, alls konar reglugerðir og nefna má til dæmis nýja reglugerð sem að var sett núna í haust sem varðar ábyrgð og skyldur aðila skólasamfélagsins að það tekið á þessum, hvað var að segja, mjúku vinnuverndarþáttum að það er ekki bara núna eins og hefur kannski verið að nemendur hafi réttin sín megin heldur hafa nemendur líka skyldum að gegna. Það eiga allir að leggja sitt fram til þess að vera að geta starfað saman í skólasamfélaginu. Þetta svona eitt lítið dæmi. Vinnuverndarþættir, þeir endurspeglast í heildarstefnu skólans, þeir endurspeglast í skólareglum, þeir endurspeglast í starfsmannastefnunni, jafnréttisáætlun, umhverfisstefnu og öryggisstefnu. Orðið vinnuvernd kemur hins vegar ekkert mjög oft fram. En ef við skoðum hugtökin og merkinguna þar á bakvið, þá hríslast þetta víða út í sem sagt stefnunni hjá okkur. Ég held að víðtæk vinnuvernd, hún kom einna skýrast fram í stefnu skólan sem heilsueflandi skóli og í forvarnastarfi hans. Og við teljum okkur vinna ekki bara umfangsmikið forvarnastarf, heldur líka gott forvarnastarf. Það sést í ýmsu að til dæmis í vímuvörnum að krakkar kvarta nú gjarnan einstaka undan því að hvað við séum hörð á böllunum. Þar fer engin inn sem er grunaður að vera undir áhrifum og við mælum nemendur sem að fara inn og þetta vekur aftur út í samfélaginu spurningu, það höfum við leyfi til þess að mæla hugsalegt áfengismagn í hérna hjá nemendum. Við teljum svo að vera og það rök fyrir því sem fyrir ekki út í hérna. Nú, en hvernig vinnuvernd iðkuð í daglegri starfsemi skólans? Hvar sér hennar stað og hvar eru tækifæri til að gera betur á þessu sviði? Og þessi klassíska vinnuvernd, ef sem getur sagt svo, þessi harða, hún er mjög vel sjáanleg í bílinngreinum og málmiðngreinum, nefndu ganga í skó með stáltá og eru með hlíðagleraugu og það er farið yfir hérna hvernig á að vinna með tæki og það er ákveðin verkstæðis fræðsla áfangi í öryggisfræðum fyrir þessa nefndu sérstaklega. Og en allt, sko, þetta sem ég nefni er þessi harða eða klassíska vinnuvernd. Ef við horfum á mjúku vinnuverndina, sem við getum kannski kallað svo, ég veit nú ekki, kannski með hugtæki, ég er að nefna hér eitthvað rátt, en þá erum við að tala um eitthvað sem að tekur til félags og sálfræðilegra þátta. Við erum að tala um
þætti sem að skapa einstaklingnum skilir til að vera heilbrigður og njóta sín sem best í starfi og leik. Og við erum, þetta endur speglast til þessi grunngildunum okkar, þar má nefna jafnræði og sköpun og náungakærleiki. Ég man ekki eftir neinu sem er með náungakærleika sem grunngild, það getur vel að sér til, en við leggjum mikið upp úr því að bæði nemendur og starfsmenn komi fram við aðra eins og þeir vilja koma sér fram við þá, stelu þessu frá smiðinu frá Nazaret. Nú, í borgaráskóla þá höfum við verið upptekin af þessum þáttum af ýmsum ástæðum. Nemendaflóran, hún fjölbreytileg hjá okkur og við erum meðal annars með nemendur sem að þurfa agað og reglufast umhverfi til að geta notið sín. Skólinn til dæmis reyklaus með öllu og það sjálfsögðu. Við göngum á inni skóm inni og eða á sokkaleistónum. Þetta til dæmis leiðir af sér meiri hreinleika og heilnæmar andrúsloft sem aftur leiðir til betri og uppbyggilegri vinnu aðstæðina. Það er þó verður að segjast að það er ýmislegt sem að við gætum gert betur í skólanum og af því að við erum að tala skólakerfið, ég get illa talað fyrir hönd alls skólakerfið sem slíks þó í standi hér sem skólamaður, en það er ýmislegt sem að við þurfum og erum að reyna að gera betur. Og ég vil aðeins fá að nefna það að við erum undirsett, við reynum að skipuleggja starfsemi skólans með löngum fyrirvara. Það er að segja, til dæmis haustið 2017, við erum að tala um skóla dagatal næsta vetrar. Það þarf að liggja að vera tilbúið núna fyrir jól, draugin að því, til þess að geta farið í vinnslu innan skólans og þarfum til götunum. Þetta dagatal þarf síðan að vera samþykkt eða vera búið að samþykja það svona vel fyrir páska. Þá liggur það alveg ljóst fyrir hvernig næsti vetur verður. Ég held að sé mjög mikilvægt og það varðar vinnuvernd að við getum séð fyrir starfsemi okkar með sem lengstu fyrirvara. Við erum ekkert sérstaklega góð í þessu Íslandi og það er hægt að rifja þið sem að hafi verið í útlöndum bæði vinnu og nám, hvort sem er í Svíþjóð eða Þýskalandi eða Danmörku, þar eru menn miklu klárar í þessu og Íslendingunum finnst þetta oft á tíðum vera óttaleg, kannski vitleysa, vera skipuleggja sig svona til langs tíma. En hvaða máli skiptir þetta vinnuvernd? Það skiptir miklu máli, að mínu mati. Nemendur, til dæmis, ég ætla að nefna dæmi núna í haust, að þá er það þannig að við fáum tilboð eins og margir aðrir skólar til þess að taka þátt í skuggakosningum. Þetta er flott verkefni sem að var unnið mjög hratt vegna þess aðstæðir kölluð eftir því. Við vissum ekki hvort þeir eru haustkosningar eða ekki. Skuggakosningar eru kerjar af stað. Við fáum tilboð, við erum því miður að segja nei og ástæðan var svo að þetta átt að gerast á afmæli stæðin okkar. Við vorum bara búin að skipuleggja aðra hluti, hefðum gjarnan vilja vera með. Í þessu felst engin áfellisdómur yfir skuggakostningum, þetta var flott verkefni, en hefðu við sagt já og leiðist inn í þetta, þá var ég alveg viss um það að við hefðum svona að einhverju leiti verið að setja skólan á hliðina, að það sem að væri okkar megin core kompetensið er nám og kennsla, afsakið slettuna, það hefði þurfti að víkja að einhverju leiti og við hefðum ekki ráðið við þessa hluti. Það sem ég reyna að segja þarna er það að við þurfum að setja okkur stefnu í skólastarfseminni, skipuleggjana til langstíma og halda okkur við hana. Það er svo mikils virði gagnvart nemendum og kennurum að minnka sveiflur í starfseminni. Við búum í sveiflukenndu samfélagi, við erum með krónu og við erum með efnahagslægðir og hæðir. Við erum núna með krónuna sjaldan sterkari. Þetta kallar og þessi eftirspurn og þetta eftirspurn eftir vinnuafli, það sogar nemendur úr skólum. Það kemur fram sem brottfall í tölum í menntamálum. Svo kemur niðursveifla,
þá fáum við nemendur inn í skólana og, og við náttúrulega verðum við þessu öllu saman. Þetta gríðarlega vont fyrir einstaklingin sjálfan. Þetta truflar hann í að byggja upp líf sitt og marka sig stefnu til langs tíma. Þetta dýrt fyrir samfélagið. Þetta rán dýrt fyrir samfélagið. Við höfum ekki reiknað það út af því við viljum það ekki. Þetta snertir líka vinnuvernd. Að skapa þessar aðstæður þannig að unga fólkið okkar hafi kjör aðstæður til þess að gera þá sjálfu sér með okkar hjálp sem að það vill. Nú, eitt sem ég lágum til nefna ég komið gult hjá, þá það bara þetta. Talandi sveiflur, vegna þess að þetta ekki bara efnahagslegt hugtak, þetta kemur líka inn á vinnuvernd. Að við þurfum að vera duglegri að átta okkur á sko, sveiflum í námsþyngd eða nemenda yfir önnina. Ég kannast við þetta, önnin byrjar rólega, svo miðjan, þá hlaðast upp verkefnin og svo síðustu vikutan fyrir próf, þá komið mikið svona stress andrúsloft. Það keppikefli hjá okkur í borgaraskóla að jafna þessar sveiflur. Og einhvern veginn þurfum við, og við erum ekki búin að finna neina töfralaust á því, þurfum við að geta skoðað ferilinn gegnum önnina með augum nemandans. Hvenær mest hjá honum að gera og af hverju mest hjá honum að gera á þessum tíma? Þetta flókið og þetta ennþá flóknara í áfangaskólum heldur en öðrum skólum. Þetta eitthvað sem að við þurfum að gera, erum að vinna að því að láta okkur þetta í hug hugmyndir og hvernig við getum munið. Ég ekki komin einu að lausna á þessu. En með öðrum orðum, ég ætlaði ekki að segja mikið meira en þetta, þetta svolítið sundurlaust, en ég vildi geta nefnt við ykkur hvað við erum að gera af það sem við teljum að við séum að ná árengri og ég vildi líka nefna þar hluti sem að við þurfum að vinna betur að til þess að ná árangri fyrir bæði nemendur og starfsfólk okkar. Varðandi þessa mjúku hliðina á vinnuvernd. Takk ykkur fyrir. Þá spurningar eða athugasemdir ef að það kynna að vera. Ingi Bogi, þú ert ekki alveg að sloppin. Það er sýnist að það sé hérna maður sem að langi eitthvað að spjalla við þig. Það er ég ekki hérna. Það er tvær einfaldar spurningar og svo fyrir byggist á því að ég hef orðið varfið að í skólum er svo miskilningur að þess þurfi ekki. Því spyr ég, er starfandi öryggisnefnd í borgarskóla? Já. Er eitthvað í námskráni sem að hérna, lítur á þessum málum almennt sem ég þekki ekki, spyr bara af. Ég veit ekki. Og eins og ég segi í skólanámskráni okkar, þar drepið á þessa vinnuvernda þætti undir ýmsum liðum. Það er ekki neitt kafli sem heitir vinnuvernd. En náttúrulega öryggisnefndin, hún hefur þetta hlutverk. Vinnuvernda þátturinn heyrir undir hana. Og áhættumatið, það til dæmis núna liggur fyrir hjá okkur að gera það sem viðum gert áður það að fara inn í hvert einasta rými núna í skólanum og skoða það út frá áhættu að vegna þess að það alltaf að breytast hjá okkur hér komin vifta segjum það skilur, hún komið fyrir hætt á því einhver reki höfuð í hana og hversu mikil svo hætt á þarfum til götunum þetta bara svona lítið dæmi sem ég nefni. Já, takk Þari. Við erum að rými fyrir eina spurningu viðbót. Já, takk fyrir mjög áhugavert erindi. Mér langaði að koma aðeins að það sem nefndir áhættumatið. Áhættumat starfa, það svokallaða, lítur að þeim sem starfa í skólanum. Samkvæmt minni vitund þá eru nemendur ekki skilgreindir sem starfandi í skólanum. Hvernig er hérna framkvæmt? Áhættumat gagnvart sko veru nemenda í skólan. Fellur það undir þessa vinnu hjá okkur og kannski ykkur sem þekki reglugerðina betur er einhver staður um það að það eigi að gera áhættumat vegna
veru nemenda í menntastofnun? Já, ég kannski byrja að svara þessu þá ég svo sem kannan ekki reglugerðan utanað. En þegar ég nefni þetta að þá hérna sko öryggisnefndin auðvitað með að leiðarljósi hérna heill starfsmanna og nemenda í öllu því sem kemur að. Það hins vegar erfitt sko þetta sem að var talað hérna áðan hann Pít, var það ekki? Jú. Mm-hmm. Hann talaði, setti upp sko hérna vinstra megin blátt minni mig, alltaf sem að við skráum niður og viljum gera svo hægra megin þá það hvernig við gerum þetta allt saman og walk the talk eins og Kanin kallar það að það vandinn verri, það engin vandi að skrá þetta allt saman og hafa þetta til í möppum og breyta þar en það að tilenga sér og það að iðka það sem að við segjumst alltaf iðka og en það ýmis tækifæri sem við höfum einmitt að þú nefnir nemendur til þess að gera það bara það, maður gengur eftir ganginum og það sjö nemendur þarna á ganginum og ég sé rusl og ég tínu upp ruslið þetta að mínu mati gerir miklu meira heldur en að fara að halda erindi við fólki að það sé mikilvægt að tínu upp rusl sjáðu þetta við höfum þessi tækifæri til þess að hafa áhrif í öryggismálum en já við þessari spurningu þinni við reynum að horfa á náttúrulega alla, þarfir alla Takk, kæra þakkir bara rétt, það er því meður ekki rými fyrir fleiri spurningar við þetta erindi, en bara rétt til að hafa sagt það, þá í löggjöfinni, sem sagt lögum 46.1980, þá falla lærlingar, þar að segja þeir sem í starfsnámi þeir falla undir vinnumvandalöggjöfina, þannig að þegar þeir eru í hérna úti á vinnustöðum að vinna eða ef að það skipulagt innan skólan sem að mögulega breytilegt í einhverjum tilvikum, ég þekki það ekki nægilega vel að þá eiga þeir bara að taka þátt í að gera áhættumat og við Ingibogi höfum aðeins rætt þá sko, ég spurði hann að því hreinlega hvort að krakkarnir, hvort það veri hluti af þessu verknámi að æfa sig í að gera áhættumat að þau lærðu að gera áhættumat sjálf í námskeiðunum og hérna það svona kannski kom á daginn að það var aðeins þróunar tækifæri þar og þessum svo gott að tala saman að átt að segja á því hvað í gangi og hvað hægt að gera en að því sögðu þá ætla ég nú ekki að tala meira heldur að bjóða næsta og síðasta fyrirlesarann okkar Ó, já, heyrðu, hó Svona getur það verið, þeir fóru að koma í þriðaskipti Við erum gömul skólasískinni Vingibogi, þannig að ég faðma hann með gleði. En hérna, svona er þetta. Er það aldurinn eða hvað er það? Hérna, það er sem sagt síðasti fyrirlesarinn, Fanney Bjarnadóttir. Hún kemur frá Toyota, hún er framkvæmdastjóri mannauðs sviðs og hún ætlar að tala velliðan til árangurs. Gjörðu svo vel. Takk. Heyrist í mér. Ég ætla ekki að rugla hárinu. Ekki fín. Já, það á að vera skild okkar allra. Það kom ég vinnun okkur einstu degi. Við segjum við fólkið okkar, þeir að álega vel í starfinu þínu, þeir að finnast þú öruggur að koma í vinnunu okkur einasta degi. Toyota hefur náð árangri gegnum árin og það bara starfsfólkin að þakka þessi mikli árangur. Það skilir þið okkar sem stýrum svo félaginu að hlúa þannig að fólkin okkar að þið líði vel og þessi öruggt. Þetta gengur ekki, svona. Toyota Kauptúni, við fluttum í þetta glæsilega húsnæði fyrir 4 árum síðan. Eins og svona breytingafelli gefur að skilja þá auðvitað kallaði þetta á endurskoðun allra ferla, allra starfa og það sem við erum hvað stoltust af að leiðarljósið var haft umhverfi og öryggi starfsmannanna. Og þeir höfðu ótrúlega mikið þess að segja sjálfir
hvernig framtíðarstarfs aðstæða þeirra yrði. Húsið 12.800 fermetrar að gólfleti. Þar starfa 160 starfsmenn í 15 deildum. Eitt af okkar stæðstu markmiðum að skapa gott vinnuumhverfi svo starfsmenn líði vel, að koma til vinnu hvern einasta dag og gera það sem þeir kunna best að veita framúrskarandi þjónustu. Starfsmannastefnan okkar hefur þróast mikið í gegnum árin. Stór hlutinnar heilsustefna Toyota og hún samanstendur á tveimur þáttum, það vinnuvernd og heilsuvernd. Og það þetta sem við langar auðvitað fjallum hér í dag. Toyota, við erum með faggilda vottun af alþjóða umhverfisstarfsmönnum ISO 14001. Þetta kallar á mikið regluverk, þetta kallar á mikla skriffinnsku. Við þurfum að halda út gæða, handbók eins og þið eflaust þekkið úr ykkar fyrirtækjum. Af hverju ég að nefna þetta? Jú, öryggi starfsmanna þar í fyrirrúmi. Gæðaráð Toyota fer fyrir staðlinum og ber ábyrgð á þessum þætti inn í fyrirtækinu. Þar fer fremstri flokki forstjóri félagsins og það held ég sér lykilatriði. Forstjóri og framkvæmdastjórar verða að sýna sér áhuga svo að eigi að ganga eftir. Svo erum við með umhverfis- og gæðastjóra. Þeir sinna þessu dagstaglega. Þeir sinna því að öryggisstaðlinu sé framfyllt í dagstaglegum störfum, að við séum klár í úttekt af því við erum tekin út af þriðja aðila einu svona ári. Og það svona hlutverki þeirra. Við erum svo með umhverfis- og öryggistengla í deildunum. Og þeirra hlutverk að dagstaglega fylgjast með að og eru í beinum samskiptu við gæðu umhverfis stjóra. Vegna þess að þeirra hlutverk að tryggja það að, að störfin séu unnum því öryggi sem við setjum fram. Svo í fjórðalagi erum við með öryggisnefnd. Öryggisnefndin skipuð af fjórum starfsmönnum. Þeirra hlutverk að koma að gerð áhættumat sem framfylgir þá reglugerð vinnueftirlitsins áhættumat starfa. Þeir sem taka fyrirtækið út líka fjóru sinnum á ári. Og eins og þið vitið að þá tekið tillit til nokkra þátt að við gerð áhættumats og við erum að skoða vel og tækjabúnað. Ég meina við erum með fullt af velum og fullt af tækjuminn hjá okkur. Við erum með hjólastillingaliftu, við erum með hjólaliftu, við erum með réttingabekki og svo framvegis. Við erum að taka tillit til umhverfisþátta, við erum að taka lýsing, þetta er loftræsting og svo mætti lengi telja. Við erum að taka tillit til efna og notkun þeirra og það skal alveg tekið fram. Efni sem við kaupum inn í fyrirtækið verður aldrei keypt nema að það fylgi því öryggisblað. Og þar kemur staðallinn til. Á öryggisblaðinu stendur, svona höndlar þú þetta efni, ef það verða slys með efnið, svona gerirðu, svona fargarðu því og svo framvegis. Svo eru þessi félagslegir eða mjúku þættir eins og fólk hefur nefnt hér í dag og það eru þessi félagslegir og andlegu þættir. Og það eru auðvitað þetta sem að, veist, okkur öllum í hugleikið og hefur snert okkur og einn eða annan hátt og það þetta einelti. Viðbragð okkar við einelti verður ekki lið, það bara punktur. Og við höfum staðið fram fyrir því að segja upp mannesku sem tekur ekki tilsögn. Við förum alla leið, þetta verður ekki lið. Og svo auðvitað erum að taka út vinnuaðstöðu með tilliti til eins og Jökull kom inn á áðan, hvernig hann á að beita sér, hvernig hérna, vinnum við störfin svo að við okkur líði vel í líkamanum. Og þetta gæti verið svar fyrir Jökull og Kristínu, hvað var þar, hvernig tekið á móti þeim. Við erum búin að þjálfa eitt starfsmann upp í hverju deild hjá okkur til að taka móti nýjum starfsmanni. Hann heitir þjálfarinn. Þetta hugsað sem félagslegt, þar að segja, ég byrja á nýja vinnustað, ég þarf ekki að fara einn mat og kaffi. Vinnustaðurinn stór. Þjálfarinn þjálfar starfsmanninn upp í nýja starfið. Hann þjálfar hann í þeim þáttum sem snýr að öryggi, sem snýr að því hvernig við snúum og hvernig við viljum vera. Hvað er Toyota? Þjálfarinn, hann þjálfar þau upp í því. Þannig að þetta er
þetta er gefist ótrúlega vel og þetta gæti verið svarið fyrir nýja starfsmanninn sem óöruggur og veit ekki hvert hann á að leita eða hvað hann á að gera. Við langar bara að sýna ykkur myndir inn í starfsemina, svona þið áttið ykkur á því hvernig við snúum. Hérna gefur að líta sal, nýra bíla, þetta salur sem að viðskiptavinir ganga inn, við fáum á mánuði 20.000 heimsóknir. Eins og við sjáum, þetta opið rými, vítti veggja, lýsingin góð og loftræstingin með því fullkomnasta sem gerist. Hérna sjáum við inn í réttingar og málningar klefa á réttingar og málningarverkstæðan okkar. Þeir telja 1900 fermetra. Þar starfa 20 starfsmenn og eins og sjáum á lýsingin með eindæmum góð, öryggisbúnaður til staðar og síðast en ekki síst er útsogið þarna gjörsamlega frábært. Að ganginn á málningarréttingarverkstæði, það í engu líkingu við það eins og við getum ímyndað okkur. Þetta bara nánast eins og komin á skurðstofu. Og þetta verkstæði eitt af fullkomnasta á Íslandi og þó víða verið leitað. Við hönnun á þessu verkstæði þá var farið í auðvitað hvernig, við vorum á nýbýlega við 11 fasteignum og réttingar og málningarverkstæði var í súlum, við vorum að bakka og þetta var engan veginn hanna fyrir okkar starfsemi. Í dag er þetta hannað algjörlega frá grunni að okkar störfum og réttingarverkstæði og málningarverkstæði var hannað sérstaklega. Þetta ákveðið hringflæði, bíll að koma inn, hann fer á réttingabekk, þaðan er hann keyrt á sérstök undirbúningsstæði og þaðan svo inn í málningaklefa. Þetta undirbúningsstæði. Hérna fer fram undirbúningu fyrir málun og á báðum verkstæðunum, bæði á málningar- og réttingarverkstæðinu sem og almenna verkstæðinu erum við með útsogsstokka með fram gólfunum sem tekur útblástur bifreiðanna strax þegar komin í húsið. Þannig að labbinn á þessu verkstæði, þeir finnir aldrei mengun í loftinu. Þetta bifreiðaverkstæði, það á 3500 fermetra gólfliti, 47 starfsmenn. Loftaðin í húsinu rosaleg. Það 9 metrar. En það hljóðdempandi loftplötur, þannig að koma þarna inn ekki eins og koma inn í 9 metra loftið. Og það 7 yngjörsluhurðir, við erum með hraðfjörnustu lyftur, við erum með hjólastillinga lyftur, við erum með svöluskoðuna lyftu, hátt til lofts og vítt til veggja. Og aðstæðan við hverja lyftu til fyrirmyndar. Hver og einn bifvélavirki eða tæknimaður hefur sinn verkfærakassa, auðvitaðu, og ég hef nú ekki minnst á það, auðvitaðu hlífðabúnaður, hvað heitir þetta? Já, takk. Heyrnarhlífar og öryggisskór, hanskar, hlífðargleru, allt í staðar. Og þetta auðvitað tekið út af öryggisnefnd og svo umhverfis- og gæðastjórum. Og hérna má sjá varahlutina, 2 hæðir, 20 og 2000 vörunúmer, mér langar bara sýna ykkur af því að mér langar ekki bara sýna ykkur endilega verkstæðið. Hérna allt aðgengi til fyrirmyndar, allir starfsmenn í öryggisskóm, allt, ég meina, þú veist, það bara eins og bestur á kosið. Mér langar aðeins að tala heilsuverndarpartinn af heilsustefnun okkar sem ég finnst ekki síður mikilvægt þegar við tölum vinnuvernd. Við bjóðum upp á trúnaðalækni, hann við fyrir starfsmenn einu sinni í viku. Starfsmenn fara aðeins og því þekki þetta eflist, fara aðeins og greiða aðeins og borga og þetta svakalega mikið notað. Og ég ætla ekki að fara að dissa neitt, við ekki heilbrigðiskerfið neitt beint, en það, þú veist, þú þarft með einhverjum fyrirvara að vita hvernig allar að fá flensu til að fá tíma hjá lækni. Þannig að þetta hann við fyrir okkur einu sinni viku. Við förum þangað á hans að greiða, á hans að banta tíma og þetta líka flýtimeðferð ef þú ert veikur og þarft á sérfræðingi að halda. Við erum með heilsufarsmælingar einu sinni ári og bjóðum upp á það, við erum gert síðan 2004 og ég veit það fyrir víst, við erum búin að bjarga 2 mannslífum. Og það nægir mér til að segja já, við höldum þessu áfram. Við erum með líkasættastyrk, við greiðum niður líkasættkort fyrir starfsmenn og við erum náttúrulega með glæsilega líkasættraðstu í húsinu sem eru opin utan vinnutíma. Við greiðum 1 krabbameinsskoðun ári og hvetjum fólk eindregið til að nýta sér það. Við bjóðum upp á 3 sálfræðatíma á ári. Fólk verður fyrir alls konar áföllum í lífinu og þetta líka mikið notað. Og þetta einhvern veginn orðin engin skömm í dag. Við bjóðum upp á influensusbrautu. Við aðstofum fólk við að hætta reykja fjárhagslega.
Við erum náttúrulega reglus vinnustafur sem því að þú mátt ekki reykja lóðinni. En við getum ekki fett fingur út í það að þú reykir. Þú mátt gera hvað sem þú vilt á matar- og kaffitímanum en þú verður að fara bara í bíltúr. Við heldum svo líka eina heilsuviku ári þar sem eru áherslu á alls konar málefni, fyrirlestrafregnir en breyttar áherslur í mötuneytinu og annars slíkt. Svona til að draga þetta saman að þú getur verið með alls konar regluverk, þú getur verið með endalaust skrifræði eins og fram með komið. En það skuldbinding starfsmannanna sem skiptir mestu máli hér að þessu sé framfyllt. Og við erum bara svo heppin að þar sem við erum með ISO, umhverfisstaðalinn 14001, að þá síast þetta inn í menninguna, þetta komið inn í menninguna, að þegar við vinnum að þá vitum við það að við getum ekki sett fyrir neyðarúganga. Við fáum ekki úttakt. Þetta það var stærsta áskorun okkar í þessu verkefni. En takk fyrir mig. Kæra þakkir, það rými fyrir eina spurningu, þannig að nú spurning hvað brennur á ykkur, annað en eignast nýjan bíl frá Toyota. Hefur kostnarum verið reiknaður út? Já. Hvað þetta kostar? Þá hvað? Það spurt hvort að kostnarum hefur reiknaður út? Hafið tekið saman kostnarum, hvað þetta kostar og hvað þið hafið grætt á móti? Já, meina það bara allt system og hvernig við erum að vinna þetta. Nei, ekki beint, nei. Það verður að segjast eins og við höfum ekki gert það. Við sjáum ávinningin. Við sjáum það. Það árangur og viljan starfsmanna. Það bara svoleiðis. Já, heyrðu þá. Nenni mann. Nei, já, er að grínast. Kæra þakkir, bara frábært að fá þig og hérna, góðar beðri í kauptum. Já. Þá líður nú að lokum hjá okkur og Eyjólfur Sæmundsson forstjóri Vinnueftirlitsins, hann ætlar að taka aðeins saman og slíta samkomunni. Já, takk fyrir Þórunn og þið öll sömul. Þetta búið að vera mjög fróðlegt í dag. Þetta komið víða við. Við heyrðum hjá ráðherranum okkar að hún leggur áherslu á að fólki líði vel í vinnunni. Vinnuverndin sé ekki bara öryggi og beint heilsutjón, heldur snýst þú líka það að fólki líði vel. Ég held við getum öll tekið undir það. Við sáum hjá honum Pít að fyrirtæki geta verið að mismunandi þroskastigi og síðan heyrðum við þessa rosalega flottu lýsingu hjá honum Fanny það hvar Toyota er stað, nú getum við fara að máta það þannig inn. Sýnist þeir með að við það lenda nokkuð ofalega en ég var mjög hrifin af því sem hún sagði þjálfara. Og ég held að það sé eitthvað sem að við ættum öll að hugleiða að þegar að fólk kemur til vinnu að það hafi skjól hjá einhverjum einstaklingi sem eins konar trúnaðarmaður fyrir það. Við heyrðum hjá Margréti og Guðmundi Þór svona réttindi barna og þær reglur sem gildum það þeirra vinnu. Við heyrðum hjá Inga Birni hvernig tekið á málum í þeim verkmenntaskóla sem að kannski hefur staðið sig einna best í þessum málum en ég tek að fá fram að það eru fleiri slíkir. Við heyrðum síðan hjá þeim Jökli og Kristínu upplifun unga fólksins og það var áhugavert og kæra þakki fyrir það. Ég von ég hafi ekki gleymt neinum nefn honum Þorsteini. Honum tókst bara að gera nokkuð skemmtilega grína þessu öll, þannig að ganga á land. En hérna, og benda á það að það er gömul höfð þráttur allt fyrir vinnumendinu, ekki bara í hjálmum svartverja og annara slíkara, heldur ennum mér sér í biblíunni, að sá maður sem að sendi mann upp á þak, að hann segur ef að verkamaðurinn dettur niður. Þetta kannski ekki alveg rétt eftir haft. Það var í þessa veru. Ég held að í dag, þegar við horfum bara á þema vinnuverndavikunar, vinnuvernd alla ævi, þá sé kannski tvennt sem skipti mestu máli.
Það einu sinni þannig, það smá bakgrunnur, að Ísland með einna hæstu, og reyndar ekki einna hæstu heldur, allra hæstu atvinnuþáttöku allra OECD-ríkja. Það að segja hlutfall vinnandi fólks af þeim aldurshópi sem telst eiga að vera vinnumarkaði í samfélaginu. Við hæst þar. Við hæst hjá konum, við svona í allra hæstu sætum hjá köllum. Við vorum þar hæst en þeim síðið aðeins niður. Hvernig getur Ísland að haldi þessari stöðu? Við í strálbílu landi, það þarf að vinna mörg verk hér hjá okkur og þetta kannski pínu lítið öðruvísi, við tökum Belgíu, eitt þriði af Íslandi með 100 sinnum fleira fólk eða hvað það Hérna við þurfum sko út frá bara þjóðarhag að passa mjög vel upp á það að Íslendingum líði vel í vinnunni, menn vilji vinna, menn telji að það sé gott líf, að vera þáttakendur í því að halda okkar samfélagi gangandi og þróa það fram á veg. Það má ekki myndast gjá á milli atvinnulífs og ungs fólks. Ég held, reyndar, og það ekki bara hér heldur á Vesturlöndum, þá jafnvel að myndast slík gjá eða ákveðin þröskuldur. Að ungt fólk á einhvern veginn erfiðara með að koma inn á vinnumarkaðarinn, kannski eru líka breytingar, tölvuvæðingin, og skipti hagkerfið og allt þetta sem að gera sem hefur þar áhrif. Og það eru vísbendingar það hér á landi að yngsta kynslóðin, að hún sé ekki með sömu vinnufærni hlutfallslega eins og var kannski áður. Og við svona jafnvel komin fram úr öðrum vestrænum löndum í að ungt fólk hafi, ég vil nota þá orð, rækist af vinnumarkaði. Þegar kemur að eldri kynslóðum, því að þetta við að tala báða enda, að þá það þannig að við höfum verið langhæst í atvinnuþáttöku fólks yfir 55-60 ára aldri. Við höfum langhæst í OECD. Mun þetta breytast? Getum við haldið þessari stöðu? Á Alþingi var reyndar núna frumvarp sá þáttur sem Eygló komið inn að lengja lífeyrisaldurinn upp í 70 úr 67, hann datt út en það stefnan að gera það mun fólk vilja vera á vinnumarkaði á þessum aldri eða langar það til þess að fara að gera eitthvað annað vera með barnabörnunum og fara í heimsreisur og svo framvegis sérst að hefur ekki vinnu einhverfi grundvallar áhrif á þetta hvað fólk vill gera ef það leiðilegt á vinnustöðum og menn fíla ekki umhverfi þar vilja með þá vera þar ef við þurfum ekki að vera. Mín niðurstað svo að það skiptir máli bæði gagnvart ungu fólki sem að við þurfum að fá á vinnumarkaðan. Það verða 2040 þrír vinnandi fyrir hvern lífeyrisþega. Þeir eru í dag 5. Hvernig ætlum við að fara að þessu? Við getum þetta ekki nema að hafa gott vinnumhverfi. Ég ætla að byggja ykkur að fara heim með þessa hugsun og svona athuga hvort að þetta eitthvað vitið sem sé að segja. En ég alveg samfærður að þetta svona. Nú, ég vil þakka þeim sem hafa undirbúið þessar ástefnu. Hjá okkur var vinnuhópur í þessu, það var Vilhjálmur Kári var formaður í honum og Guðmundur Þór og Þórun og Hafdís. Þau eru öll hér og Ásta Snorradóttir var tíma en hún reyndar að hætta hjá okkur. Ég vil líka koma að þeim skilabóðum að framfæri að á þriðjudaginn kemur klukkan 8 til 10 morgunverðafundur og hann mjög ákveðið mikilvægt viðfangsefni, kannski sérhæfðara en við að tala núna, hann kynferðislega áreitni á vinnustöðum. Við hvet ykkur að mæta þar eða láta bóð berast til annara að taka þátt í því, sem sagt á Grand Hotel. Þriðjudaginn kemur klukkan 8 til 10. En að svo mæltu, þá vil ég þakka ykkur öllum fyrir komuna og óska ykkur öruggrar heimferðar. Takk. Bara eitt í blá lokin að muna að setja hérna blöðin sem ég séði haldið á í kassana. Matsblöðin. Kærar þakkir.